Yanɔ nka ye mía ƒetɔ wɔ nu gã ne wòdzi be ame akpa ku ɖe be dukɔawoe. Aleluya. Ɖeka ya dzidzɔ tse ma da kpe ne Mawu. La ʋa gã. Aleluya. Ah, le ŋdi ya mawɔ nu gã ɖe na. Mawɔ nu gã ɖe na tsã ma da kpe ne Mawu le ŋdi ke nyi ya. Elabena ke ŋutɔ afɔto ya dzi be masubɔea, ele wɔ nu gãwo le agbenye me. Wole ɖoe gake vɔa ele glim do. Ta meda akpe ne Yehowa bena akpe nɛ ne ba ame sia ame na bubutɔ Esel ba gbeta. Bena to ya ma dzia ɖe Mawu le wò tsami ma le agbenye me. Amen. Ma masɔ yi edzia be ke mi tɔ grand séance dzia ye mi ŋtsa le va grand séance mle suivre mle va le eh wetra me wotɔ ya ke mi le ya ke mi mi wɔ nu nyi soa ke ŋva grand séance mle suivre kaka va ɖo Fiɖa sɔ yi mi eyɔnɔ be fiɖa gbe ya nye nyanya ɖe kpokpo mu le to dzi gaƒoƒo ma me tsã mu le ye mi kpa mi yi axome. Kpoa nye ku nɔvinyewo mi nɔ kame kaka wo mi sɔ nu ke ma samedi ke mi va to dzi mi kpa kpoa mi yi axome kpoa enɔnye kpoe yɔm le portable dzi ye ŋbe alo ye ŋutɔ wɔ nuwo kpoa nye ŋgba le gogoe o kpoa ye ŋutɔ va yɔm le portable dzi nyi sɔ. Be nye ŋfɔ ma me ɛ. Fika ye nye mle ma? Ye ŋbe wo be mle axome. Ebe ma ya kɔƒe ma? Ŋbe ebe ma ya kɔƒe mle. Ebe ma ya kɔƒe ne eve fia kpɔe ɖa kpɔ ma? Ŋbe ne va kpɔe ɖa kpɔ me be fiye kpo mle ya. Kpɔe be nyawo be hum nye ŋbe le ma ya kɔƒe vɔ ye wo be na nye mu li o ma. Ye ŋbe o nye ya fiɖe kpo be fiye kpo mle ya kpoa. Enya ke ya gblɔ na nye ŋde eya gblɔ na le otrɔ me be na. Hum ye yi ae nyisɔa masɔmasɔ ye nɔvinye va wɔ lãmegble nɔvinye yewo yi ahoe míabe du me. Yewo yi míabe du me kpoa yewo va yi egba yi eyi dua me kpoa eva yewo kplɔ mía sɔ yi kpɔ be yewo va yɔ nɔ míawo kekeŋ míabe se yewo dza va yɔ míabe se. Kpoa yewo yi yewo yɔ ame ɖeka ame ɖeka va ame ɖeka ame eve gã ke dzɔ eme na amewo woyɔe tsã womese nu kpekpe gɔme ɖeke o. Efia wova ɖo dzinye be yewoa yɔm tsã. Kpoa wobe ke woyɔ ma, ema sia be le yɔ ma be amea mu le vɔ. Be ame ke woyɔ le yɔ be amea mu le vɔ. Be amea le agbe tutu keŋ gbɔ ye mu le vɔ ma. Be amea le amea le agbe keŋ gbɔ ye mu le vɔ ma. Yewo le yɔa o yewo mu le se be ŋkɔ. Kpoa ye kpoe enɔe be wo be nye mu le la be ye be via amegã xotoa ye la. Be le be le srɔ̃a gbɔ le ma akɔƒe ye be adã vɔ lome be le va le ma akɔƒe. Be le be nu kpekpe mu yɔ. Be ne ne ŋɖe wɔe abe. Ne ŋɖe wɔe ye la nyɛ be ne kpe mu yɔ. Kpɔa hunɛ to ne be ao be via ɖe mu lo la. Kpɔa ye hunɛ ma yi se to ne be na ne evia foto le gbɔ ne sɔ ne ne ya kpɔ. Kpɔa ye kpoe ebe o foto. Be ya be yakpɔ profil nye dzi ɖa. Nyateƒe grand séance ke míaso dze grand séance gɔme nye ŋke nɔ kame vɔa ke va so ke mu kpe tɔ grand séance dzi kpɔa ma gblɔe ne míabe secrétaire kpɔa esɔ ŋsɔ de groupea me kpɔa affiche ko na le nua grand séance be tanya kpɔa ŋsɔ da ɖe profil nyea. Kpɔa evɔ ke evɔ eve va le dzi foto nya kpɔe sɔ enua sɔ kpɔ le profil la kpɔa ye kpoe sɔna sɔ le fiɔ kpɔa mi sia be wo be be vie profil la vɔa ebe ŋutɔ tsã le be fotoa ŋutɔ tsã le profil la be ŋkume o. Kpɔe be nya amewoa le profil la be ŋkume be yeakpɔ ebe vi ma. Amewoa ke le profil la be nua be ŋkume kpɔa ebe yeakpɔ ebe vi ma. Ke ŋgbe be la kpɔ via la kpɔ ame ɖe la kpɔ ame ɖe ke ŋgbe la kpɔ ame ya ke ŋgbe la kpɔ via. Ta. Hallelujah. Kpɔa eto na enɔ nya nene kpɔa enɔ nya ŋusẽ ne kpekpe gɔme. Ebe ne ne egba ya fi wu tse ɖe da fɔkɔ amewo ŋuti. Ta so ne se fi ye gbɔ be ŋgba ya fi ɖe kpekpe ko. Be be via ke gblẽ ne bena ne be ya dzi eme kpɔ kpɔa be la da fɔkɔ amea ŋuti tɔ tsã la dze afɔku. Ta ne ɖem le evie wa be nya me be ya ɖeke ya dzi vi ya ɖem le be nya me kudo yo kudo amea yo he nya. Kpɔ nɔ kpɔ ƒo tabu dzi le biɔ se bena ɖe fi ka ŋutɔ nye afia ŋutɔ ye nye mle kpo no la kpɔ mia la biɔ me ta la biɔ me ta ke ŋgbe la kpɔ nye ma. Ye me le mle mɔ gbɔgbɔ kɔkɔe wo be vi ee ebe subɔla esel ee ee evangeliste ba be kplɔkplɔ te mle ta ne la kpɔ me la biɔ te le amewo gbɔ ke ŋgbe la ke ne ŋuti nye. Ta eye be nyawo enye enye ke ya ye ke dzi nyea enye enye va tɔ nua dzi gbe ke gbe nye va tɔ nua dzi kaka ye enye ŋɖu fia le me nene ma. Ye nye ŋɖu fia le me nene ma. Eye mla anyi zã me kpɔe le bu nya tsi kpɔ. Ye ŋbiɔ se bɔ ma biɛ nu ŋka ŋutɔ ŋuti be yi funua ɖo ma ebe ebe ave biɔ se be na ɖe ŋke na ye be vi dzivi ɖeka kudo gbea ŋkpɔ le dziviwo me be ya. Oui, ewɔ ne ɖem le nya nye me ne be ya sɔ le vinye be nya sɔ ɖe tamea ele va lé dɔ la ku nye ma va ɖi ya. Ya mle dzi ebe ku tsã le fi fifi ke me le fia ma. Enye le dzi ebe ku ma. Enu ko le fiɔ mi wa me bo nye le dzi ku ne ŋutɔ le dzi ku nya ye ŋutɔ la dze afɔku. Fi ye ŋutɔ ke le fia me ŋutɔ tsã mle kɔ na ta nyɔ wa ŋwɔ ŋɖe ɖo ɖa evɔ ete le da ku vɔ ye ma. Ye bo nya ŋutɔ ŋutɔ mle asi yo ke wo la te ku o. Wa ekpo to na be hmm enyɔ na. Ye ye ŋgba ɖe dzesi mo, ye ŋgba kpɔ ye ŋgba ɖe dzesi mo. Bena ee nɔ ke ya ne ne ebie te fia ya te kpɔe ama be ne tɔ nya be la te kpɔe ya ye wɔn ne nya be ma kpɔe kpɔ ŋgba de nu etsa to amo lo. Ah enya to dzo va trɔ ne ne fia ma. Aho ke me lia nye nye ŋgbe ma ma nɔ ahoea me zui nye me ma nɔ ɖisa ma nɔ ma nɔ amewo gɔme ame ke gɔme nye mlia ne kpɔtɔ va nɔ kpɔ dzi na be le kpɔ dzi nye tsa gbe sia gbe ne mle kpɔ dzi nye wa ɖe ŋke kuwo ke va yɔm be ne va ɖim lo ta ɖe ye le kpɔ dzi nye ta Mawu le wɔ aʋa gã ɖe na nyea nyea kan de fia ke nya le va ɖe Mawu le wɔ amlima le agbe nye me Mawu le wɔ amlima na la Mawu le wɔ nu gãwo le agbe nye me nɔvi ke le to dzi gaƒoƒo ya mia ɖe eto ya dzi ke me va ŋgba kpɔ bena le va bible evi bible ƒe okua no ŋutɔ ŋuti na na wo egbe nya kaka soa egbe ɖa ke le do egbe nya be ole ole nya sia me mianɔ gblɔ mianɔ gblɔ ye bena ɖe ame yi la ɖo ku ŋutɔ la yi ɖe eteƒe ta mía mi ɖi míabe futɔ nyi sɔrɔ míabe grand sia sa mi ɖi míabe futɔwo mi ɖi wo nya be na wo yi gua me tena me ya mɔ ye wogblɔ le mɔ nya etanya gblɔ bena ɖe. Ame yiwo la wola ɖe ŋku tɔ míabe e ame kewo la ŋɔliyɔƒea ɖe Yehowa ne ɖe ŋku tɔwo. Ta nya nya bena Mawu ɖe ŋku tɔ nya futɔ yi ke le agbe nye mea. Ne gba ne ne nya bena ne gba be ama mea ta mi la ma ma mi la ma yɔ mi tsɔ dzɔ dzi mi va tsɔ na. Ta ta nya bena Mawu le wɔ aʋa gã ɖe na. Mawu le wɔ kaka nɔvi mele miɔ se nyɔ na. Gbedoɖa ƒe kelia ke wose ŋutɔe. Nɔvinye ke dzɔ eme na ma. Be se ŋutɔ la be nyɔna ye dzi be ava vɔ ye nya ko ne be ava ɖe nua tena dzi ŋte va no be nya mɔ nye la ɖe gɔ la va. Mɔ nye la ɖe gɔ nu ka nyi viviti ɖe kpekpe sɔ tsɔ la dzi o la ɖe o la o la to le me la va la. Ta ɖe ŋgba tsi dzi o. Ŋgba tsi dzi kura o be Mawu le Mawu le aʋa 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 edze aʋa gɔme. Nya mɔ le wɔ aʋa na nya kaka fi ke nya le fi ke nya le fifi dzi ŋutɔ tsã. Ne nye gba kpɔ no tsɔ ŋda la kpe ne Mawu. Ye ŋtsɛ na lãmesẽ. Wole ɖo ku, wole ɖo nuwo, vɔa ele glim do. Eh, ame ke nye ye ho ame ke to yi ka ƒoƒo ebe la ɖe enu ɖe le wɔ ebe axɔme kpo ya nɔ. Ye ma so eva toa dzi o. Be ya nɔ axɔme kuia nya be na ele ele gble ne gbe ne ɖokoe. Esɔ ɖo sɔ le na wo, wola ƒle nɛ. Ta ɖe mi ʋli. Ne míato le woawo asi me. Mawu sɔ ŋutifafa ɖe sɔ da ɖe agbe me na mí míava míava kpɔ ŋutifafa. Míanɔ xɔme kpɔa ŋutifafa la va na mia. Bena ɖe ɖase ya ke ŋɖaɖi na mia ɖe, ame ɖe le míaƒe kɔme eɖi na edroa mí tsi nya to ya dzi ke nya le ya ekpoe nyi akume ku desi nya xɔme tɔ na. Nyi sɔ Mawu be atsa mi ma le nya gbe nye me sɔ to ya dzia, eba me sia mi la dzi bena ɖe to ya dzia mu nyi vi ƒle nu kpo. Ye mu yi jour ɖe kpɔm ve ŋde egbe wa kpɔm ŋde ve ƒle nu ke ŋde ve ƒle nu kpoa nua kpoe ma yi aƒea me le wa gbɔ. Nye mu yina axa me o, nye mu nya ŋke wɔ kpɔ eƒo nyo ɖo axa me kpoa nyateƒe kpoa vi tukui ɖe na anyi ɖe anyigba le tru nu le tru va ɖe ha ɖeka ɖevia dzo gbɔdzɔ ha ɖeka kpoa ɖevia to yi anyigba. Ye bo enɔ nyea Egblɔ na mí bena, ne míse ebe ŋkɔ tetea, dɔléle ke le mía dzi eɖo la vɔ na mí. Nɔnye, enɔnye ye, ɛ, mama Esta, Mawu be amesiamina yi ke le Camp de Prière le aƒe dzi Krista be, e, ne mí xɔe se bena dɔléle ke le mía dzi la vɔ na mía, ela vɔ na mí. Ta nya nya bena, ne nyea nɔnye ŋgba le, e, e, enɔnye mama Esta ŋgba le Ebe agbadoa me tsɔ nya be ele agbadoa me. Ebe ami sisi ke te be elea ele agbadoa me. Ta ne tɔ kan be ne mi yi efia ŋke le wowɔ ya kpɔ Mawu be atsa mi agbe ne tsi amli ma nyateƒe. Ɖevia wo sɔ ɖevia wo sɔ ɖevia dzo wo sɔ ɖevia ɖevia ŋgba le fi o be ŋku keke dzo ye ŋkɔe sɔ dzo me o ne ma yi nɔ nye gbɔ fia ŋɖo la yɔe keŋ la yi vɔa ma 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 nɔ te be ami sisi ke ke be ŋlea ɖe ma zi ɖe zɔnɔ me kpɔ ŋka Mawu la wɔ na ma ma nya be na nyateƒe be le to ya dzi. Nye tɔ ke ŋva ɖe, nye ŋkpɔ ame ɖe kpekpe o, vɔa ame le agbadoa me. Ke ŋɖe ŋku ɖe ke sɔ mía nɔ sɔ kpɔ le kplɔa ta ke nye ŋu yɔ nye ŋu gblɔ ɖe kpekpe vɔa ŋkpɔ le kplɔa ta be Yesu mama esa ye sɔ kpɔ le toa dzi. Ke ŋkpɔ le toa dzi kpɔm dzo gra gbɔdɔ vɔa nye ŋkpɔ le ame nya ke ŋgblɔ ame ko la se gɔme la se gɔme. Nye ŋkpɔ ŋkpɔ le gbɔgbɔ me ena anyi ɖe agba kplɔa ta dze ŋkɔ fiya. Ye kpɔe ŋku ɖe agbe kpɔm be ya egbe ku ɖe agbe wo ɖe xɔa me vɔ ŋdzo xɔa me tsɔ vɔa ye mama dzo ne la agba asi agbadɔa mea. O ŋka be dzo le wɔ nye ŋutɔ kpɔe me a ekpɔ ma be enɔ le agbadɔa me ta mi zɔn ɖe edzi mia ɖe mia be nya nɛ kpɔa ɖe Mawu la to edzi la wɔ amlima le mia be agbe me. Kpɔa ke ŋva Mawu be ame kpɔa ke mi ge ɖe agbadɔa me kpɔa Mawu be ame nya ke ma gblɔ na ame ekpɔe bena nye mawɔ tsu do agbadɔa mawɔ tsu ɖoa Jericho be glɔa dzi ame adre kudo ɖevia. Ne míage ɖe agbadɔ nyateƒe ke mu wɔea, gake makɔkɔ ɖevia da ɖe fiye ɖekea, amli madzɔ. Ha ɖeka ɖekea ɖevia enyi ɖeke tsiẽ ze ɖeka ɖeke be gbɔ va ɖeke be ye be Yesu akpe. Nya gã ke magblɔ ɖe akpe kpom le to kakakakaka ke ŋdzua to egbea to egbea eyɔ srɔ̃ to na srɔ̃ bena ɖe enyo na ma. Ende le toa ke dzi be le ya mu vi ble nu pe be le yi o lo. Bena ya yi nyi sɔ ye be vi ɖe kuɔ yi toa dzia be ye ŋkpɔ ame o vɔ ye ŋutɔ le gblɔ be ye kpɔ ame vɔ ye ŋkpɔ ame ɖe o lo. Vɔ ya be ye kpɔ ame ɖe ta ye be vi gã na ye be vi kpɔ kpɔ Mawu tsa mi Mawu tsa mi ma. Bena ɖe ɛɛ Aleluya. Mawu Mawu le wɔ nu gã na nyea la. Ne mle wɔe na ame ɖoa, nye le wɔe na nyea lo. Manɔ ɖi ɖase ya kpo. Manɔ ɖi kaka mavɔ. Nyi sɔ kpɔa, esrɔ̃nye le atsa ɖe do le koa me. Bosoboso ye gbizigbi. Yewo asɔ le. Ye va yi klo yi ɖe kuma ma. Nya gblɔ ye ma ma ee. Ŋgblɔ nya ɖe míaƒe mame sia na nye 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 nya dzi nye nye gblɔ ɖe kpekpe nu. Nya nye nye gblɔ ɖe kpekpe nu mama be ne ne srɔ̃ wɔ nu ɖe be wo va le tsu abe ɖeke nye gblɔ ɖe kpekpe nu. Mama kɔ. Nye ame sia mi na bubutɔ esel. Mawu be ame sia mi na bubutɔ esel. Be nye ŋgblɔ ɖe kpekpe nu kpɔa ye ŋdzo. Mi wɔ nua ŋta wɔ gbedodoɖa ŋu ɖeke ma wɔ ŋtsa nye be na mi sisi ɖe te le tam ɖe zɔn le ami sisia me ŋtsa wɔ gbedodoɖa ke ma wɔa. Evɔ nya va fa nyateƒea nya va fa ha ɖeka ŋu dzidzo kpɔa nya ŋutɔ va va zi ɖoɖui. Nye ma ɖi ɖase ame ɖe la se. Kpɔa nyi sɔ ɖe kpɔa mi gba xɔme kpɔa wobe srɔ̃ gba le dzinya le amea ŋtsi le to na amea be na ee adɔ le wuwo enya ɖewo pɛtɛ ɖe kpɔa ye kpɔ amea tɔ koe zɔn va dzi ɖe tame ke be le wɔ nua kpɔa amea koe zɔn va nyi kudo Axwe nya me tɔ mi le axwea me. Ye Mawu be ya ya kɔ fi ke mle yi ya yi dzi le gã le ŋkunye mea ɖe. Mawu tsi amli ma. Kpoa ekpo mi na anyi kpoa ekpo ye amea va be ele dzi e mianɔ embo fi ke ɖe be ele dzi ame ke le axwea mea embe yo be le axwea me kpoa mi dzo zɔn ɖe dzi kpoa edza nye ke mi na anyi kpoa ebe ne gbe ne efia nyuie ɖe. Le dzi lɔ̃xo nye ye embo Nɔ xɔnye, ele aƒea me kpɔa mi nye ke mi dzo bɔ mi dzo nɔ kpɔa mi nya si nya ke le sia. Ebe ya gblɔ na mi bena ne mi kpɔ akpe na mia do ne. Nu sue nye ame ke va le gblɔ nya na mia, mi nɔ anyi kpɔa ebe trɔ anyi bena mia gbe ne mia be ne gbe ne via nyuie ɖe bena ewa edza va ye ŋutɔ edza va kpa ŋkɔ va ne da akpe ne eto ke dzi via le yia, nyɔnu ke le toa dzia kudo ebe gbadagbɔ ebe amesiamina yi ke le toa dzi ke gbɔ fi ke via yina le agbadɔa gɔmea. Lɔ̃xoyɔviwoa yina, ne wokpɔ akpe ɖe ado ne ba fi ke viwoa yina, lɔ̃xoyɔviwoa yina, nyɔnu ke gbɔ, nyɔnu ke ye kplɔna wo, ebe amesiamina ke kplɔna wo le toa dzia, ne kpɔ akpe ɖe ne doe nɔ kudo ebe amewo, ebe ŋutimewo ke wokplɔe va, wova da akpe va ɖe kuku na ye. Bena woawoe va ɖe kuku nɛ ye na nya power enya la kpɔtɔ gba nɔ anyi bena yeva mesia nya Mawu ba mesia mi na ye sel. Vɔa mama mu yi afi ɖe ko nye gblɔ kpekpe ne mama tsɔ. Nusɔ ye gblɔ bena eva Mawu ba mesia mi na ke le toa dzi le agbadɔa gɔmea kudo eva amewo wova ye gbɔ va ɖe kuku na ye be nyawa vɔ be ne da asi nyawa ye ŋuti va da asi nyawa ɖo ye alɔ̃ be hee ɖevi ye fia. Nye nye to ke gblɔ na ma ɖe ŋdɔ ti kame o. Nye ŋlɔ ekpe ɖe mama wa. Fi ka mama to. Kame gã tɔ ke nua tɔ ame klikli nua tɔ ke be wa kɔ ɖo be mama eva yi. Nyɔnu sɔ be na mama eva yi gbɔ. Fi ke srɔ̃ yina. Ebe nua eva me siami na ese la eva yi gbɔ le. Funu kudo be gbadagbɔ va yi gbɔ eye na esɔ nya sɔ ke be. Meke dzo gblẽ ɖe yɔ. Kpe ne be kpɔ Mawu le wɔ ami ma le agbenye me. Mawu ekpɔ ne nyawa teƒea nu ta va fɔ ta Mawu to enɔnye mama Esther dzi ɖua ewɔ aʋa na. Edoe be ŋutilã va wɔ aʋa va wɔ aʋa ke mate wɔ ewɔe na. Ta ŋda kpe ne Mawu ɖe be agbe ta la. Bena ɖe Mawu ne yra ne ne ŋke nye dzidze ma wɔe nɛ la. Mawu ne yram la ne bena ɖe mu dzesi o mu dzesi nu sɔ ŋkpɔ sɔ afi ɖe kpekpe kpɔ. Mu dzesi tsɔ mu ne ŋdo se fia ne ate yi tsɔ. Vɔa mɔ gbɔgbɔ kɔkɔe doe ama eve eve wɔ aʋa ɖe tanye. Ye ne nu le mía si mi mate wɔ ne o ma le mía tɔ. Nya ne nu le asi nya ne Yehowa mle edzi la. Bena ne nu asi ne ma wɔe ne le eke nyi be dzidzia ma wɔe ne. Nya enu ma nɔ si la nye nya nu le kpe tsa nyigba te le ye gbɔ lo nu le kpe nya nyigba te le ye gbɔ ŋtsa. Ne gba nyi ti sama mle na tsa dzidzɔ na nya. Vɔa ke mle ma sɔ ye ne wa nu le kpe nye te le yo. Ta mía mi do ŋusẽ ne nu le mía si viɖe mía se mi wɔe ne la. Ebe ta le kplɔ mi la nye le kplɔ nya ke nya wɔ gbe ɖe gbe va ye kpɔtɔ gba le Kplɔ nya lo. Mi kpɔ ne ŋgba le fifi kaka va na fifia ŋke la te dzɔ la gbe nyi. Miatɔ mi kpɔ ɖa. Ye ne le mia se mi ma wɔ mi wɔ mia de susu dzo le funa nya ma no wɔ kaka ɖe nya ne ma wɔ ne yira ma no wɔ ne kaka kaka ɖe. Ma no wɔ ne kaka kaka ɖe. Kpɔ ma wɔ ne wɔ na mi. Nya ma da kpe ne ma wɔ ɖe va gbe ta. Bena le ele wɔ nu gãwo to edzi na. Ele wu ami mɔ to edzi na. Ta ɖe Mawu ya ɖe masubɔe. Ne me la gbe ɖoa ɖe mi nɔ du dzi la. Mi nɔ mle na wo la nɔ. Ne wo be ma nɔ wa ƒu kpo la nɔ wa. Abe ame ɖe lɔ koe vɔ ŋutɔ le tsɔ agbo ne ɖoko. Ta no na nana la sue me nɔ vɔ no be ma nɔ wa. A ele wo ŋutɔ gbɔ lo. Ta ŋdo se ame nɔvi ɖe be na ɖe ne ku ɖe Mawu ya ŋuti. Ne Mawu wɔ ne na ne do dzesi be wɔe na ye ne ma va da akpe ɖe fi ke be wɔe ne lea. Ne va da akpe ɖe, ne kpɔ vidzɛ vidzɛ ma Yehowa akpe la wòe wɔe nam la. Ne va fi ke ye ŋutifafa to dzi ke be kpɔ ame nuvevia la, ne va ŋutifafa toa dzi. Nya fi ye kpote ɖe na se nye afi ɖe ŋuti fi nye fi ye le wɔe nam le. Fi ye wole wɔe nam le ya. Ne fi ka ŋdza ye kui ye fiɔ. Fi ya kpo le wɔe nam ta ɖe. Nya nua ɖe Mawu ne gbigbɔ bla li dzi ne. Nya nye ŋuti na nuka ɖe kpekpe ne lãmesẽ ne nɔ sesẽ ɖe. Ne nɔ sesẽ ɖe kpɔa ɖe ela wɔ nu sia nu na mí. Mawu le to dzi le wɔe na mí. Ta ɖe mí ʋli ne Ebe Mawu ke be le subɔa ta mada akpe ɖe Mawu be eye wɔe. Amen. Míatɔ ne ku ŋdi masɔ nya sɔ kpe mía dada be ɖase ɖi ke ɖi tutu gbãtɔ sɔ ku ɖe e photo de profil be nya ŋutia. Mi le kuku mía me kple zã WhatsApp egbea. Esia nu ɖe mɔ míasɔ míaƒe foto ŋutɔ sɔ da ɖe fotoa be ŋkume, sɔ da portable be ŋkume. Egɔme ne futɔ le dzi mía dzi mía ŋutɔ ŋkpɔ nyuia ne mía funua eɖena fotoa etsrena fotoa le funu ye wosɔ gblẽna nu le mía ŋuti. Tea ŋuti dzi ne mía dometɔ ɖe sia ɖe be so egbe dzi sɔ yia ne míɖo míaƒe axome foto do profilɔa míatrɔe ŋgba nɔ anyi mía ŋutɔ mía foto míasrɔ̃ da ɖe o. Ete nyi ŋɖe kpe míatɔ ne Mawu bubu ne statue ɖe kpo míte sɔ da ɖe o. Míasɔe srɔ̃ da ɖe. Wa mato Mawu ma me veve mea ne futɔ gba dzi mí tsɔ la dzi mí vɔ makli le mía ŋuti o. Le Yesu be ŋkɔ me. Nya ka míagblɔ mía nɔ abe agbeta ma? Yesu akpe. Míanɔ miawoe zɔ lo. Ŋka ye Mawu wɔ nu gã na mi mi di be ama kpaku Mawu be dukɔwo. Ah, Mawu be dukɔ le to dzi. Be mada akpe na Mawu le gaƒoƒo ya. Be mada akpe na Mawu le gaƒoƒo ya me. Ɖo nyisɔ mardia, mewɔ na nyuie ɖo ye ŋle axome. Fɔ̃ ɖekea nye nyɔ le anye me kekem le wɔ nyuie ɖo ye míabe sɔe ɖeka le fie eva gbɔnye ye be kpɔ ɖeke ŋle ɖo ebe be yewo va na to dzi le afi ɖe be yeakplɔ mava ye míva ɖo toa dzi le fiya. Ye ebe be mawɔ tu ɖo agbadɔa ye ŋwɔe kaka mídza dzo vɔ míva ɖo funu evɔ ɖekpo enua va wɔ ŋɖe ɖem va blɔke ti. Funua ye mi va le do gbe ɖa kaka be va yɔ mama ye mama tsã va le do gbe ɖa zã ɖea soeur soeura tsã va va fie. Ye wova nɔ ŋutinye kaka keŋ gbɔe ye míva dzo ye be mada akpe na Mawu. Ye ŋva be mada akpe na Mawu be dɔ ke gɔme be dze le agbenye mea, ne yi edzi ye ba wu enu kum. Nye ŋutɔ da la lɔ vɔa nyi sɔ wa. Ŋda lɔ zã me. Ye ŋbe edɔ ke dzi Aƒetɔa dze le agbenye mea, ba yi edzi ba wu enu loo. Amen. Ao, fifia mle da lɔ. Amen. Fime ya ɖe kpo nye nyɔ. Nyametia keke ɖe kpo mle kpo. Agbe ɖe kpe ŋgba le menye kpoa ŋkpɔna ɖokuinye si gbe be agbe agbe ŋgba le menye o nene. Ne wòle enua le dza wɔ oa, wòkpɔna ɖokuiwò si gbe be agbe ŋgba le wò me o nene. Alo mewoa? Ɛɛ. Fifia nyi sɔ kee ee Mawu to amesiamina dzi va do gbe ɖa ɖe tɔ ɖe toa dzi aɖe. Ɖeke fifia ɖeke wòle santi ɖo. Ele trɔ viɖe viɖe. Ele trɔ viɖe viɖe. Okpɔ ele agba trɔ wu nene le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Egbea mate ŋu adi le dzɔ tsã tsã mada akpe ɖe Mawu ɖe dadanya be agbe ta elabena dimanche passé ɖa va yia nya nye ŋu nya nye ŋu gba kpɔe kpɔ fia edidi nye kui mi gado go kpɔ kpoa ŋva le yi ye amea le yɔm le yɔm kpoa ŋva trɔ menyi be ye le yɔm ŋkpɔea ke ŋkpɔe zi ɖeka ŋdzɔ dzi nam vɔa ke mle kpɔe le kpɔea nu ke mle edzi nye le gblɔ nam susu nye le gblɔ nam nua mele nyo o. Kpɔe be ɖeke be le ŋua ŋdzɔ dzi nam o ɖe. Kpoa nye kui mi ɖeka sẽ le asi kaka me to nɛ be nya nye ŋnya atike ɖe kpekpe sia ma to nɛ bena ne xɔ ne ba no. Ta bena eto ɖe dzi ŋdze si enyi ŋutifafa be to dzi le maya kɔƒe. Ta ne dzia samedi egbe ɖe kia ne va toa dzi ne ba va subɔ kudo mi le fie. Enya ŋsɔ gblɔ nenea kpoa nye kudo mi sɔ ka se nyam dzo. Braɖa gbe em le kpoa eyɔm ke be yɔ ma ebe le axome vɔa be aƒea me ŋɖe ŋle wɔ nu ya na yewo em nya ɖeke ye le ɖo. Ebe nyawo ma kpoa ɖeke dika so nu kpoa ke ŋgbe se wɔ nu ke ŋdza wɔ kpoa em dzo va yi egbɔ. Ke mu yi egbɔa ye ŋkpɔea ele fa vi tsã ye. Ele fa vi vɔa be vi fɛ ke le alɔme nɛ ele li asi ta ne ɖevia. Ele asi ta ne ɖevia kpe ɖe na hũu. Agbadzo sɔ ɖe asi sɔ nɔ fa. Negbe li asi ta ne ɖevia kpe ɖe na hũu kpɔe be nu ke wo be le wɔ le dzɔ dzi nam o. Egɔme ɖe. Nye kudo mi ŋka se ŋui sɔ be samedi ne va gbedoɖaƒe le fie baba do gbe ɖa. Be Mawu kpe nyi sitsoƒe ne mía kpata. Be ŋke be lɔ le dzɔ dzi nam o kpoa. Ele gblɔ be aƒea me ti kɔ ne nya ɖeke la wɔ ɖo kpoa. Egbea le ɖina be makplɔe va etoa dzi. Ye ŋbe ok be ne wɔ ne mía dzo viwo dza gbɔ va ƒe gake vɔa ne wɔ ne makplɔe va toa dzi. Ne ŋkplɔe va toa dzi nya matrɔ yi axome va kpɔ ɖeviɔ. Gake mi va to dza be ne wɔ tour do agbadoa ewɔ toura ku gbedodoɖa. Ɖeviɔ ɖe agbadoa me kudo mi va le do gbe ɖa va le do gbe ɖa kaka. Ye ŋva be wɔ be game le su na ɖeviɔ mía dzo. Gake mi zɔn mi ɖo mɔa nu funu zeɖeka. Evɔ afɔ enua xɔ afɔ ɖe si zeɖeka. Mi va ɖo mi zɔn dza dzo le agbadɔ me kpoa mi ɖo sia mɔnu funu kpoa enua xɔ afɔ ɖe si zeɖeka mi be o. Aƒetɔ nu ke yɔ nye ŋse gɔme o ɖe. Kpa ye zeɖeka ke nya ke ne gblɔ ŋtɔ ye be ne zɔn va kaka va ɖe afɔ ɖekea enua kɔe ƒu anyi ɖe agbadɔa mɔnu funu. Be le blibɔ le funu kakakaka. Eye ŋtɔ va do abɔ ge kaka va va vɔsamlekpuia be ŋkɔ. Eme be nɔ do gbe ɖa ŋtsã va le do gbe ɖa kpli vɔa ɖeke ke mi dze anyi tutugbã le funua enua ŋva kpɔ asi ɖe ke asia dzã ekɔ nɛ. Vɔa eme tia ekɔa ti akpa ɖeka vɔa ŋkua keke to le le kpɔe le ŋutilã me ɖeke ɖeke zeɖeka. Ŋkua keke to ɖeɖe to keke le akpa me nɛ. Be ti funua vɔa dze dze ti mle yɔe mle yɔe ŋƒo ŋƒo o mle hũa tsɔ ŋgba le wɔ ne kpekpe o. Mle ƒoe kakaka kpɔ va le wɔ alɔ ɖeke ŋbe yɛ. Ame ɖe kpɔ le toa dzi nye kui ɖeka kpe va. Embe yɛ. Kpɔa eme ŋba kplɔe kaka va da ɖe vɔsamlekpuia. Eye mi va ƒo asi ɖe gbedodoɖa me le fia mi do gbe ɖa kaka dzika le som kpoa. Eva ɖo afi ɖea, ŋva le do gbe ɖa aƒetɔ ɖe dɔ dɔla ɖeka ɖo ɖa. Egɔme nye ŋsia va ame ɖe kpekpe me kplɔe tsã vɔ. Ɛɛ amen. Kpoa ɖeke ŋva le kpɔ nua ɖe kpoa ŋva ɖeke le do gbe ɖa be aƒetɔ ne dɔ dɔla ɖe ɖo ɖam. Kpoa mele sɔ na mele kpɔta mu yɔ Mawu be amesiami na. Mawu be amesiami na mama évangéliste. Ye ŋva sɔ portable yɔe. Kpɔe be ele toa dzi ma, nye kui ma, ebe nye kui le toa dzi. Eye va le do gbe ɖa. Ele do gbe ɖa kudo mi. Kaka va ɖo ga ɖe me ke be la nɛ Yesu akpɔa, egbe dzo nɛ. Egbe dzo nɛ. Ŋva mia gbɔ ele eyɔ mi direct ye le portable dzi. Ye mi le ye be le do gbe ɖa. Kpɔa egbe va dzo nɛ. Kpɔa ewa me zi ɖeka ŋtsã le do gbe ɖa kaka kpɔa Mawu be ame veve mea, to gbedodoɖa mea, mama trɔ dɔn. Dɔwɔla buwo tsã ɖo ɖa mí le tɔa dzi va kpe ɖe eŋuti le gbedodoɖa me kaka. Kpoa kaka mía gbedodoɖa la woe nu kpoa ŋkume tsã kɔ nɛ. Ta edzi dzɔm be mada akpe ne Mawu. Eh, so kaka nyi sɔ wa ke mi dzo le toa dzi ɖeke ŋda na lɔ ɖeke be le tsã ŋkpɔe be ŋkume kɔ nɛ tsã sɔ wu nyi sɔ ke ŋkpɔe nyi sɔ ne wokpɔea ŋkuku ɖeɖe ɖa dze. Ne wokpɔe nyi sɔ wa ŋkuku ɖa dze. Ta ŋda akpe ne Mawu ɖeke be be yem le dan lɔ vɔa ete le dan lɔa. Eh, ŋka ɖe to ami sisia mía nɔ evangeliste Mama Esther be ami sisia mea ela xɔ dɔyɔyɔ. Amen. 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 Exɔ dɔyɔyɔ. Exɔ dɔyɔyɔ le Yesu be ŋkɔ me. Hallelujah. Ne Mawu wɔ dɔ na mí ɖe, zãdzi me le wo ame evea kpɔ si ke womenya dɔ yi Mawu wɔ na wo be kpekpe me o. Edɔ yi Mawu wɔ le mía nɔ ya ƒe agbe me nyitsoa, nye ŋutɔ tsã enu nye ku gbɔgblɔ bu ɖem. Agbe wòatsi aɖi ɖase. Elabe ne womexɔ ga ɖeke le wo si o, womete va ɖina ɖase akpɔna dzidzɔ o. Ne ɖe woka ga ɖe na wo hafi do gbe ɖa ɖe wo ta Mawu wɔe na woa, ye wokpɔna dzidzɔ le fi ma. Mawu ɖe ku le wò ya dzi o, tsɔ wò va agbe mea, ahaya akpɔ dzidzɔe. Agbetɔ la nɔ dɔ lém, ne zã do koa, gbɔgbɔwo la xɔ alɔ̃ le asiwò. Anɔ nenema, ne nu ke koa evɔ adze dɔ ava nɔ wɔwɔm sigbe ame yi ƒo etrɔ̃ alo ame yi dzadza, je ne sais pas, ame yi le gbegblẽm nene. La sœur était malade, mais dans sa maladie, lorsque la nuit tombe, elle a manqué de sommeil. Elle n'arrive plus à dormir. Et le jour suivant, quand elle se réveille, elle se voit comme un fou, quelqu'un qui n'est plus, qui n'a plus de mémoire. Elle est complètement troublée. Moi, évangéliste Esther, je me tiens debout à remercier le Seigneur pour leur vie. Parce qu'en réalité, si c'est que c'était un autre prophète qui avait reçu de l'argent, ou bien les avait frappés de l'amende, avant de prier sur eux, elles sauront vraiment la grandeur de ce que l'Éternel a fait dans leur vie. Mais parce que ici, dans le cadre de prière, la paix du Christ, Dieu leur a fait le miracle gratuitement. Elle était délivrée complètement. La fois passée, là, qu'on m'avait appelé, je n'étais même pas à la maison. Je m'étais allé quelque part. Portable dzi woyɔm le. C'est sur portable qu'ils m'ont appelé. Ye me bo ne passer portable mi le gbea dom ɖa me ne Yesu. Et je leur disais de passer le portable. Et on priait en ligne, je lui ai donné. Yesu na me le amea le portable dzi kɔa. Lorsque je l'ai donné Jésus sur portable. Gbɔgbɔa dzi la wɔ ayi nam. Gbɔgbɔ vɔ̃ be dɔ be lele. Jesus. Elle frappe, elle était frappée de la maladie des sorciers. Alors les démons voulaient me faire de l'hypocrisie. Gbɔgbɔa dzi la wɔ ayi nam. Le, le démon, l'esprit impur qui est en elle. Ye ŋutɔ le Yesua xɔm nyuie ɖe. Elle-même recevait Jésus. Kaka magblɔ be ne gblɔ be Yesu nenye ɖela gba kple aƒetɔ na ma ye ko dze ve dzi nɛ. Lorsque je le répétais, qu'elle répète après moi que Jésus soit, que Jésus soit son sauveur et Seigneur personnel, personnel, c'est là où les esprits ont touché le cou. Nyi medzi be míaɖe amea be ŋkume fia mi. Nous ne voulons pas vous montrer le visage de la personne. Nyi mewɔnɛ le to ya dzi nene. On ne le fait pas comme ça. Ye ko gbɔgbɔ dze ve dzi le sur portable kaka fi me le edzidzi le toa dzi gbɔ. Et les esprits lui ont tenu le cou sur portable. Et là où je suis, c'était loin du camp. Dɔnɔ ɖeke gbɔ me yi le fi ma. J'étais allé chercher un malade encore à l'hôpital. Hafi woyɔm. Et c'est là où on m'a appelé. Vɔ hadɔwɔlawo katã woyi ɖe woabe dɔwo me. Et tous les intercesseurs s'étaient allés dans leurs ateliers. Ŋtsa dɔ nye ame me ɖo ta ma. Moi aussi, je me Praise the Lord. Alléluia. Moi aussi, je m'en vais chez mon œuvre. Ye ko portable asɔ mi. Et j'ai reçu un Ebe o, mama ye wova yi kɔkɔ ame ɖe kɔ va toa dzi. Et la sœur me disait qu'elle a amené quelqu'un dans le camp. Ta amea dzo le wɔwɔm si be dzo va le dzo trɔ dzo le wɔwɔm si be ali avu gbo na nene. Et la personne a changé sa manière. Elle grondait comme le chien. Dzo le wɔwɔm si be lãkli nene. Elle aboyait, elle grondait comme un Ame yi kplɔe va vɔvɔ le ɖo. Comme un sauvage. Et la personne qui l'a mené, la personne, elle commence à avoir peur. Ye me be wone passer portable. Et je lui disais qu'on le passe le portable. Crédit le nua me na ma me sugbɔ. Ye me le gbea do na kaka me kpɔ be crédit ale ya va vɔ. Le crédit que j'avais dans mon portable, c'est pas suffisant. Ye nye ŋutɔ me coupé. Moi, mais j'ai coupé la Ye me trɔ yɔ secrétaire à la paix me be ne trɔ envoyé forfait appel 500 ɖo ɖa. Et j'ai rappelé le secrétaire à la maison qu'elle m'envoie forfait appel 500. Ye wo wɔe ɖo ɖa ale be ne me tɔ prière a dzia me ga coupé tsi mɔ dzi o ne wòate xɔ ga ɖeɖe. Amen. Et elle a fait pour que quand je débute la prière, que ça ne coupe pas pour que la sœur reçoive sa délivrance. Ye mi tɔ prière a dzi kakaka mɔ ba me nu vevia me trɔ ne etrɔ gbɔ va. Dɔlawo tsã kpe ɖe eŋuti le toa dzi ye woxɔ Yesua. Yesua woxɔ gɔme be, Ok, mi le dza do gbe ɖa zɔ. Et supportable, je lui ai donné Jésus-Christ. Même les anges sont présents parmi nous après Jésus. Ame yi kplɔe va dze tsɔ portable ɖe to kɔa, Mawu ƒo nu nam be wonetrɔ tsɔ portable ɖe to ne lée ɖe ame yi tutu le dɔa lém be to me. La sœur qui l'a mené, la sœur même prend le portable au téléphone. Elle dit que non, qu'elle n'a qu'à passer le téléphone au malade. Jésus va agir dedans. Ye wòkɔ ɖe to nɛ. Et elle a posé le portable à suivre son Vɔ afi yi melea, e salle yi ke me mele le dɔnɔa gbɔa, etsã dɔktɛrwo gba va xɔa me. Wotrɔ kplɔ malade ɖe va xɔa me kɔa, metrɔ yi ɖe xɔa be ʋɔtrua gɔme ye mele gbea dom na. Dans la chambre où je suis à l'hôpital, où j'étais à l'hôpital, les médecins ont encore amené un autre malade dans la salle là. Alors je me suis passé un coup aller derrière. Vɔ le toa dzi hafi mi le gbea dom na to portable dzi. Moi, j'étais à l'hôpital et les sœurs sont dans le camp. On priait pas portable. Ale yi meva kpɔ be kaa le lɔa me trɔ to le e kɔdzixɔa me ye mekpɔ couloir ɖe le kɔdzikpa me kɔ ye ko meɖo couloir la me. La manière dont j'ai remarqué le cas, j'ai quitté de la salle de l'hôpital et j'ai encore allé dans un couloir qui est toujours dans l'hôpital. Mele ɖase ya dzi ɖe nu gã dɔ gã yi ke Mawu wɔ to kaƒomɔ dzi le mía nɔ ya ƒe agbe me. Amen. Je témoignais la grande œuvre que l'Éternel a faite dans la vie de la sœur. Parce que l'œuvre là, c'est tellement grande. Mawu tsɔ agbe kɔ ɖɔ li ku ne mía nɔ. Chasser la mort de la vie de la sœur. Chasser lui. Et Dieu a mené la vie dans la vie de la sœur. Ya, gblɔ be amen la. Gbedodo ɖe dzi mi le kaka kɔa o ɖe. Ame gbagbe yi ke tame be mele gbe dom ɖa. Megba va nye amea ye trɔ zu lã kli kpeme lã. Jesus. Nous sommes toujours dans la prière. Et la personne sur qui je priais, elle n'est plus un homme en personne. Elle devient comme un sauvage. Ye be gbea va trɔ. Sa voix est changée. Ye me tɔ dzoa dodo ɖa. Et j'invoquais le feu. Ezoa kplɔm le tɔ ɖo ɖa. J'invoquais le feu. Kɔkɔkɔkɔ be zoea. Le feu du Saint-Esprit. Gbɔgbɔa nya bena meto ne le kaƒomɔ dzi be ne kɔe va si kɔ da ɖe eƒe veto me ɖeke. Sur portable, je l'ai dit qu'elle pose sa main sur son cou. Ye ebe alɔ le fi ma hafi mi le gbea dom ɖa. Sa main se situe sur son cou en prière. Se nu yi va le dodom le mía nɔa mea. Écoute ce qui sortait de la personne. Kɔmi Mawu wɔe. C'est ce que Dieu a fait. Gbɔgbɔe ma. Gbɔgbɔ yi va do le. C'est le feu de l'esprit qui est sorti de la vie de la sœur. Ame nya ɖe. La personne qui est innocente, on a fait tout ça. Anya ɖe be mía nɔa be gbe ma. Vous allez suivre que c'est le voix de la sœur. Amegbetɔ be gbe ma. C'est la voix de l'être humain, ça. Eme avu tsã va. Le chien aussi est venu. Eha tsã va. Le porc qui aussi était venu. Edɔ yi Mawu wɔ dɔ gã ye. L'œuvre que Dieu a fait, c'est une grande œuvre. Sur portable. Supportable. Nye meva wo gbɔ le toa dzi o. Je n'étais pas venu chez eux dans le camp. Parce que fi melea dzidzi. Parce que là où j'étais, c'était tellement long. Ne Mawu mewɔ dɔ ya o ɖe. Gbe ma gbe e yibe ku tsã edza wui, gbɔgbɔa le dza wui. Si Dieu n'avait pas fait cette œuvre-là, c'est que sa mort se fusionne déjà. Esprit le dza wui. L'esprit veut ôter sa Parce que vie. yi ke le dza do gbea ɖa ɖe ta. Lorsque j'ai fait la prière sur sa vie, Ka yi gbɔ me le le kɔa dzi nyitsɔ ma. Chez le cas où j'étais dans le Eka tsã le grave. Le cas là aussi, c'était grave. Eyi woyɔm zi ɖeka me be o. Kpɔtɔ ne nye maɖui mia kpɔtɔ vi ɖe me reflé kui. Lorsqu'on m'a immédiatement appelé, sans vous mentir, j'allais les renvoyer en même temps. Vɔa metrɔ dze eme me be ah. Mais j'ai pris conscience. Nye medze si ame yi wokplɔ va tsã o. Je ne connaissais pas la personne. Nye mekpɔe kpɔ o. Je ne l'ai jamais vu. Vɔa ha ɖeka dɔ nye metrɔ ɖe ŋuti. Mais soudain, ma conscience s'est tournée vers Mawu ƒe elle. gbɔgbɔ be dzi be trɔ ɖe ŋuti le menye. L'esprit du Seigneur s'est tourné vers elle en moi. Ye nyitsɔ ma to Mawu Kristo kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe amenuveve le to ya dzi le Salem be to kɔkɔe ya dzia kple eƒe amekpɔkplɔa. Mawu tsu ka mía nɔ ya dɔ yi lém wole le be fua ye me kaka esrɔ̃ɖeƒea wonyɛ dogo le srɔ̃ɖeƒea wonyɛ be ne tso ye be amewo gbɔ. Mais dans ce cas, par la grâce de Dieu qui se suscite dans ce cas, le jour-là, l'Éternel a délivré. Voici la maladie dont elle souffre, même dans son foyer, à cause de sa maladie, elle est chassée pour aller chez ses biens. Wonyɛ wòtso va yi tsi ye be amewo gbɔ eƒe Elle famille est gbɔ. chassée pour aller chez sa propre famille. Ena menya be dɔyeleyele ya ta wobe ka ne wobe mamie le ye ŋuti eye wova wɔe be nuna yewo wɔ avɔ kple nuɖewo na ye be ne yele amlɔ anyia ye ne nɔ zã yewo sa avɔ. O se nyuiɖe. Hunɔ bo ne sa avɔ sa avɔ wɔ mamie nu avɔ gakea zero plus zero egal zero. Elle m'a fait savoir qu'à cause de sa maladie là, on était allé consulter l'oracle. Cette famille était allée consulter l'oracle. On disait que elle avait l'esprit de sirène chez elle. À cause de ça, on lui a fait toutes ces cérémonies, toutes ces choses qui vont le poursuivre. Mais toutes ces choses qui sont faites, c'est 0 plus 0 égale 0. Rien n'a changé. Vɔ yi ke wòva Salam to dzi wokɔkɔe va Salam to dzi fia. Mais lorsqu'elle était amenée dans ce camp de prière, la paix du Christ, Nye meli o vɔa Yesu yɔ dɔe. Je n'étais pas présente, mais Jésus l'a guéri. Ne megba li tsã Yesu la yɔ dɔ. Même si je suis dans le camp, Jésus va guérir. Menye nyee le dɔa yɔm o, se fia nyuiɖe. Écoute-moi bien si c'est pas moi qui guéris. Menye nyee le nyi dɔyɔla le toa dzi o. C'est pas moi qui suis le guérisseur ou bien le médecin dans le Vɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Mais le Saint-Esprit. Yi ke le Kristo Yesu Nazaretitɔ me la. Qui est dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Eyae le dɔa yɔm le Salam be toa dzi. C'est le Saint-Esprit là qui guérit sur cette montagne de Salem. Ɖela Yesu Kristo ŋutifafa fia ye nyi dɔyɔla le camp de prière la paix du Christ. Le Seigneur Jésus-Christ, le roi de paix, c'est lui qui est le guérisseur dans ce camp de prière la paix du Christ. Ta dɔyɔ katã Mawu wɔ to ɖaseɖila yɔ mea, Gbɔgbɔ Kɔkɔe wɔ dɔa, Kristo wɔ dɔa ta. Edzi le nye dzɔm ɖe luʋɔ ya ŋuti be luʋɔ ya meku dzi eme nenema o. Ekpɔa gbe dzi ye gbea tsã tsɔ afɔ de anyigba. Nu yi le wɔ wetri naɖe ɖo taƒea, e wòle lé dɔe fia ƒe nene alo wetri nene o nyanɔ. Meɖe kuku la wò ƒe nene o. Ƒe ame tɔ̃ ke nua tɔ dzi wa ƒe ame tɔ̃ ye ya hafi mi va yi trɔ̃ etrɔ̃ subɔlawo gbɔ mete ŋui wui o ƒe ame tɔ̃. Vɔ yi ne va Salam to dzi aɖe ŋkeke nene ke wo va Salam to dzi gbekegbe wo va Salam to dzi koŋ gbe Yesu yɔ dɔa ɖe ŋkeke nene eva ele vava hafi wo yɔ dɔ o. Gbekegbe wo va gbɔn agbe zeɖeka zeɖeka ye gbɔgbɔ kɔkɔe yɔ dɔ. Ƒo asikpe na Yesu la. Ao ƒo asikpe na eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe. Ƒo asikpe na míaƒe Mawua. Elabena le blema Mawu kpɔtɔ le gbedzi. Metrɔna o, mele dzadzra ɖa o. Amen. Eƒe ɖeka ɖeka ame tɔ̃. La seule témoigne qu'elle souffrait de cette maladie. Gbɔgbɔ ya le eme kaka ƒe ame tɔ̃. L'esprit l'a demeuré dans elle. L'esprit est là. 3 ans, l'esprit l'a maltraité. Kaka le gbe be xɔ ya kake nye tso. L'esprit l'a Bon, bébé, brisé il a son l'homme. foyer. Il a brisé son foyer, il a chassé de son foyer avec son petit enfant. Ebe ne zã doa enua meɖena mɔ be yeada lɔ. Elle dit que si la nuit tombe là, elle n'arrivait pas à dormir. Woku gbɔgbɔ trɔ zu srɔ̃tɔ. Elle était la femme de l'esprit. devient plus. Vɔ ne ŋu ke kɔa etrɔ dzona wòatsɔ dɔlé wòatrɔ tsɔ vevesese de eme ŋutilã keke la nɔ vevesese kaka zã la dzo. Et si le jour se lève là, l'esprit impur le quitte et tout son corps est frappé de la douleur. Maka ɖe edzi na wò be. Je veux t'assurer. Fi sia fi ko wòle. Partout tu es. Ne wòle ɖo tɔ ka de prière Tu ɖi. es sous le temps de prière. Mawu Abraham tɔ gba ɖe gbetɔa ɖi. Le Dieu d'Abraham. Maka ɖe edzi na wò be mele gbeƒã ɖem Mawu manɔ be kpɔtɔ gba ɖe eƒe gbe dzi. Je te proclame le Dieu d'Abraham. Ekpɔtɔ le gbe dzi ŋutɔ. Intacte. Amen. Metui kpɔ menya be kpɔtɔ le eƒe gbe dzi. Je l'ai éprouvé. Je sais qu'il est toujours le même. Sadi Mawu ne wɔ dɔ ɖo ɖe nyanu nye kuna kɔa. Míenɔ te magic power tɔ gbɔ yi ne míava nyateƒe be be nyateƒe be Mawu gbɔ. Si moi, l'Éternel a accompli certaines œuvres, je deviens étonné. Je suis ébahi. Alors arrêtons de fréquenter les magiciens et venons chez le Dieu qui est véritable. Amen. Amen. Mawu gba gbe ɖe le fi ya. Fifia ɖe medzi be ma pase micro ne nya kae le asiwò nàte ŋu kɔ do nu sia ame ɖe yi ke tsa ame ɖe tsa le to xaxa ɖe me yi ma nye etɔ kpe wu o tɔwò nya kae le asiwò ate gblɔ nɛ. Enya ke le asinye magblɔ na ame ke le to ɖe me le gaƒoƒo ya mea. Si gbe nye nenea la. Si gbe nye nenea koe nyi be Mawu ƒo ta ne nuwo kpata. Mawu tɔ manɔ emea dzodzroe. Ame ɖe kpe mate maxɔ na mi o. Ati kpekpe agbe ɖe kpe mele woa me o. Eya ta ŋsɔ mɔkpɔkpɔ nye kpata na Mawu. To Mama Esther dzia, tsa gbenye la trɔ. Amen. Etrɔ ela gba trɔ wu ɖe ama Amen. dzi ɖase. Ƒo asi kpe na Yesu ɖe na Amen. Mele kuku trɔ ne mi gado gbe na ɖe ta. Kpɔ wo ɖe amen gã ɖe nam la. Fia mavɔ Yesu. Gati ɖevia. Medo gbe ɖa ɖe mía nɔ ya ta. Je prie sur cette dame-là. Edɔ ya yi ke le ta le me ƒe ame tɔn be dɔ ya. La maladie là que tu as guérie de 3 ans dans sa vie. Gbɔgbɔ yi ke le fia ɖum be ye ma ta ti o agbɔn afɔ anɔ eba sugbɔ wa. Le mauvais esprit qui est dans sa vie, qu'elle ne soit pas dans son foyer libre. Le ŋdeke nye ya. Ce matin, Mi kɔ dɔla ya be luʋɔ ebe tsi la kple gbɔgbɔ kple via kple srɔ̃a ye be srɔ̃ ɖe be ebe nudodo ebe nuɖuɖuwo katã kɔ de asi na wò Yesu. Amen. Nous te confions la dame là, son enfant, son âme, son mari, son foyer, tous ses biens. Nous te le remettons dans tes mains. Ɖe na Yesu. Seigneur Jésus, Medo gbe ɖa ɖe ta. je prie sur elle. Yesu meyɔ ɖe luʋɔ ya me. Je t'invite Be tso egbea dzia. à partir de ce Nu sia le luʋɔ ya me. Nu sia le ŋutilã ya me. Nu sia le gbɔgbɔ ya me. Nu sia le dzi ya me. Gbɔgbɔ ɖeke megakpɔ mɔ ɖe ganɔ ŋutilã ya me. Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe. Ezɔ va ɖe. Meda akpe na wò. Be meyɔ ne tɔ nam. Ye ne ɖe luʋɔ ya le lãkliwo si me. délivrer ce dame. Tsɔ va gbe fia Mawu gbɔ. Vers la vie éternelle. Yehowa Zeba. Wodze si ne nɔ luʋɔ ya dzi. Sur elle. Nu yi gɔme ne dze le eƒe agbe mea. Ce que tu as débuté dans sa vie. Yi edzi le eƒe agbe me. Eye nàwɔe nu. Na be wò subɔsubɔ ne vivi yɔ ma nu. Donne adoration plaisante. Do ŋusẽ kple tɔtete kple tsekpagba va wu nɛ. Fortifie-la de ton autorité. Ne wòate yɔ na wò zã kple keli. Qu'elle t'appelle jour et nuit. Yesu ŋlɔ yi luʋɔ ya be nyikɔ. C'est écrit son nom. Le agbe mavɔ ƒe agbalẽ me. Libre éternel. Eye nàtutu eƒe nyikɔ le zo mavɔ ƒe agbalẽ me. Tso fifia kɔ yi ɖe mavɔ me. Eʋu la tsa ɖe eƒe me. Amen. Amen. Ŋutifafa me. Ƒo asi kpe na ɖeka Yesu. Amen. Amen. Aha. Ɖaseɖiɖi ɖe gbalẽa. Ah, fofovi. Yi ɖase tɔ ɖo droa. Owe zɔn lo. Ba wɔn ga no bia gblɔ ne Mawu be dukɔ wa lo. Ayo le to dzi ƒom ƒom ase. Alléluia. Amen. Mawu wɔ nu gã ɖe nam le nɔvinye ƒe agbe me. Egbea ne to mi se nyɔ. Mawu wɔ nu gã ɖe nam le nɔvinye ƒe agbe me eye meda akpe ɖe Mama Esther ƒe agbe ta. Amen. Ke mídze atɔ sukulu dzia ye ame ɖe sɔ nɔvinye be règle. Fofovia na nyuie ɖe. Ye ame ɖe sɔ nɔvinye be règle. Nɔvinye ye nɔvinye bena ne da règle ɖe na ye sinon atu nu kui fifi dze. Ye. Ŋkeke wa ke ku ebe zãdodoa, nɔvinyea ezã me va le tru kɔba dzi ye Deborah sɔ to dzi nɔnye sɔ to dzi be kɔa kɔ ɖe si me sɔ nɛ ye nɔvinye kpɔ dɔyɔyɔ lo. Amena. Ye Mawu ye ŋtsã dzi le dzɔm be mava da akpe na ya ye Yesu. Akpe. Mía nɔvia le gblɔ bena ɖe, nene wa ye yi sukulu, ko wotɔ suku dza yi suku la, be eva me be ye nɔvi be regle, woabe sukuvie ka xɔ woabe regle le si. Ye nɔvia le to nɛ bena ɖe, ne trɔ sɔ reglea na ye. Vɔa amea gbe be ŋdza sɔ dra be to be ye ne nɔvia le to be ne sɔ reglea na ye abe ye la tso nu kpaku doe. Fifia ke ye nɔvi va gbɔ va axome zã mea, ye nɔvi mu vo trɔ kui ɖeka o, ɖokpo le tru, le tru, le tru, le tru. Vɔa eva vɛ be yewo nɔ va na toa eto ɖe dzi le fiya. Eto ke dzi yewo nɔ va fiya ku toa dzi be kɔ le teƒe sia be sɔ yi axome. Tokɔ, etokɔ. Salem be to kɔkɔea dzi le fiya. Fifia eva Salem be to kɔkɔea dzi, wova ku Salem be to kɔkɔea fiye ye nɔ gadze da axome. Salem be to kɔkɔe be kɔa ye nɔ sɔ kɔ ɖe esime ye be do gbe ɖa ta ye be na ye nɔvia ye nɔ ye nɔvia nu. Ke ye nɔvia gbe nu kɔ esi wa kpɔa be ye nɔvia kpɔ katsutsu ze ɖeka. Ta dzi dzidzɔ ɖo lãme na ye, dzidzɔ ke ɖo lãme na yea. Ye ye gblɔ be munyi be yenɔ la va ɖi ɖase yɔ be yea yi la va ɖi ɖase ya. Ne asɔ do Mawu be ŋkɔ dzi be aʋa gã si ke Mawu si ke le dzi va dzeme ta. Ye va sɔ nya sia be asɔ ɖi ɖase ye o. Ta Amen. nya ka míagblɔ mía nɔvia be agbeta ma? Yesu akpe o. Gã woe sa ye Mawu la gba wɔ nu le miabe agbe me. Amen. Esia Mawu be na ɖe mi ɖasi kpɔ ɖevia va egbɔ le dziƒo fiaɖuƒe la me. Elabe dziƒo fiaɖuƒe la mea ɖeviwo tɔ be nyi. Ne Mawu te wɔ ne nɔviwò te de dzesi de be gãnyenye le aƒe agbe mea, Nye ko be Mawu le axawo dzi gbe sia gbe. Ela wɔe no gasiagame. Wò agbe yɔ ŋkɔ kpɔ la tɔ na wò. Amen. Mawu ne ve nu. Mawu ne ya wò. Amen. Ela va wò dzi me dzi nya la ve me no sia. Amen. Míanɔ miawoe zɔ lo. Ŋka dze Mawu wɔ nu gã na mi dze ama kpaku Mawu be dukɔe. Mawu wɔ aʋa ɖe nam le kɔsiɖa ya mea be mada akpe nɛ. Akpe ye kpo mado nɛ ɖo aʋa wa nye mate wɔe o. Ɛ nye mate ɖu dzi eye Yehowa kpe la ɖu fiɔ na. Megba le de akpe ɖe nɔnye bubutɔ Mama Esa Magbeta. Amewo nɔ la gblɔ bena Yesu dzi lumɔvia eyi Yesu dzi lumɔvia nɔnye Mama Esa wokɔ do kpe lumɔvi. Nye mekpɔ ami sisi ya kpɔ. Ee, akpe. Nye mekpɔe kpɔ, nye mekpɔe kpɔ. Nu gã aɖe be yeadzɔ le aƒenye me nyi sɔ kɔsiɖagbea. Ne wogblɔ samasama me nya le to ya dzia nɔvinyewo, minɔ sama miame futɔ ɣesiaɣi. Ne wa ne vinye ame atɔ̃ meku o wa, ame eve la tsi hume na nyisɔ. Yesu wɔ aʋa na. E nyisɔ kɔsiɖagbe wa mi fɔ vinyewo fɔ, mía kpata mi le si dzo yi tsɔtsi. Vinyewo edzi ɖe le wɔ nyisɔ wa, wogbɔ dze ŋkɔ na. Wogbɔ eye wogbɔ wobe yewotɔ gbɔ va vɔ ede nu aha me. Fi be be nu aha lea, azetɔ ma sa ɖe ame wokpe aha le nɛ. Nu ke ŋva le xɔa ye wa. Ɖeviwo be yewotɔ ɖo xɔa me ye be le gblɔ bena amia ɖe ele dzi amia kaka sɔ amia kpɔ sɔ amia lé ɖe asi. Ebe yeɖu akumesa kpɔtɔ. Nukɔ woɖui zo dzi ye woɖui ma. Ha ɖeka ke ye gbɔgbɔa. Ɖo srɔ̃nye mea, ede asi ɖa me ne vinye tutugbã le dɔe to xɔa me kakakaka va ya ɖe xixe nu. Eya dzo ku boboe, etrɔ vɛ tu agboa ke be ɖo xɔa me leke eɖe kpatsa to be yeadzɔwo kekeŋ le aƒea me. Egli kpa ye ɖeviwo va le lia nyi sɔ. Amewo le asaŋu dzi le kpa bobo amewo to. Ŋbena ɖe nu ke dzɔ nye mate nye mate gblɔ ewo nu na ke mu yi klo dzi be made akpea avi mu le fa kakakaka va si te le kloa dzi ta. Yeho me le va to ya dzi ame nya be Yehowa kpɔtɔ le wɔ aʋa. E ne mi se Salem to dzi me nyi kua ɖe. E nɔvinyewo mi ƒu du va. Mi ƒu du va. Mi ŋgba gblɔ be nu ne va tu yewo keŋ gbɔ ye woava to dzi o. To dzi to vo ne tsɔtsi. Enu yi be adzɔ le aƒenye me nyi sua. Kpata ezã kɔsiɖa wɔame zã me zeɖeka mlɔ anyia, ŋbe ŋzɔ mɔ ɖe yina. Dɔla ŋsu ame tɔ̃ kako ɖewo vɛ som le mɔa dzi ke hum kɔ ɖe axoea me woa, tɔnyea ɖo la kɔ ɖe anyi. Tɔnyea ɖo la kɔ ɖe anyi. Mi le ʋua dzi ŋva le ku drɛ nene zã me kɔsiɖa gbe me zã me woa zeɖeka. Emi le ʋua dzi kpa kpata nye me nya nu ke xɔ kpatsa ame tɔ̃ le ŋusɔ sio kpa mu dza wo ame tɔa keke le ʋua dzi. Medzra wo. Evɔ ha ɖeka gbɔgbɔ kɔkɔe kɔkɔ le to axuwo ta me le tsi kpo le to nuwo ta kpɔa, ŋva ge dze mía nɔvi ɖeka ya gbɔ le agbadɔ ɖe me vɔa, nye mu le gblɔ nya ɖe kpekpe nɛ o, ye tsa mu le biɔ nya ɖe kpekpe o. Ha ɖeka kpɔa mu dzo nyɔ le fiya be, E aʋa ka ya Yehowa wɔ nam o. Eya nuɖe kpe mele asinye gbea mada akpe nɔ vam be mada akpe nɛ. Ewɔ aʋa nam, ewɔ aʋa nam ne vinyewo le agbea ɖe. Ee, ela wɔ, ela, ela, ela kɔkɔ, ela wɔ nu gã míakɔ va da akpe asa vɔ ɖe Yehowa magba me. Ma, magba do ŋusẽ ame ɖe. Mi sa, mi wɔ samasama be ŋke ya ʋa dzɔ le aƒenye Yehowa ɖu dzi na. Ya ta be mado ŋusẽ ame ɖe bena ɖe ne wole gblɔ samasama mi ŋgba gblɔ bena ɖe amesiami na woe xɔ ga le ɖo. Mía nɔ kɔkɔ ne gba kɔ ve sa na vɔ ɖe mía ta. Ya ta ne wole gblɔ samasama ɖe mia me xɔsewo ne ɖe mi, mia me, mia me, mia me ŋku, mia me nukpɔkpɔ le ŋutilã nu ŋgba ɖe mi o, xɔse ne ɖe mi. Ya ta be mada akpe ne Yehowa le ŋdi ya. Mada akpe, ŋɖekpe mele asinye o, mada akpe. Ta ɖe ne wogblɔ samasama ɖe nɔvinye nu ke le asiwò ete lɔ keke kaka ŋua ka Yehowa la trɔ dzi bu ɖe goa me nɔ. Yehowa ye dzi nɛ mewɔe dzi nɛ o. Ya ta megba kpɔtɔ le do ŋusẽ ame ɖe le ŋdi kanye ya. Enu nye ku gbɔgblɔ bu ɖo. Ya ta mada akpe nɛ. Mada akpe nɛ. Akpe kpo mado nɛ le Yesu me nyikɔ me. Amen. Nya ka míagblɔ míanɔ abe agbeta ma? Míanɔ miawo zɔe. Nka nye Mawu wɔ nu gã nɔ dzi ama kpaku Mawu be dukɔe. Mawu be dukɔe to dzi. Elana. Mawu wɔ nu gã na ŋuti ame mada akpe ɖe Mawu. Ne magblɔ be hmm, ne mi va na to dzi fia, mama ne mama ya do gbe ɖa souvent egblɔ ne mama mama évangéliste Esther ya do gbe ɖa. Souvent ŋdona gbe ɖa ke ŋkpɔ ne ŋwɔna remarque ma be ŋdona gbe ɖa ke mía me ko wovana kpo. Edonɛ kaka yina moko le axome, míabe srɔ̃ɖeƒewo, míabe ƒomewo tsã edona gbe ɖa ɖe woata. Enua dzesi wo ya ŋkpɔnɛ edzɔna dzi nam ale gbegbe. Nyanyawo tsã Aƒetɔ to ne me wɔna hɔa. Mabe premier vendredi ke míva fiye míle míle do gbe ɖa aƒeme dɔwo dzia. Premier vendredi wa ke nya dzo le fiye yi axome zã mea, ke wo ŋte kpɔ mɔ oa, wo dzi ɖe be so srɔ̃nye. Esrɔ̃nye ŋtɔ be ekuna mɔ, kpɔe be ekɔ na me yina ee eɖia, me kɔe na fiye ma, ee me kɔe na mɔ ya ma. Ave pozo be ŋkɔ, kpogã, kpɔa ebe ye kɔ ame ɖe nyi sɔ vendredi wa kpɔa amea yi kaka kpogã be viviti me afiɖe ke ye ŋdze si eve ɖi amea kpɔa egbana kpɔa ebu. Kpɔa gɔme kekea ele ƒo minu. Kpake amea ɖo mɔ le gbɔa ye le santi yem le santi le mɔa dzi nyuie ɖo. Kpɔ amea le yo le yo be fie ma amea be ao yo ne yi yo ne yi. Vɔ eŋɔ kekea wo dza vɛ wui le fun dza xɔ mɔa le sie. Kpɔ be ke ɖi amea, amea tsã dzo le dzi ga le wɔ ŋɖe kpɔa ye bo ne wɔ kaba be zã do kpɔa Mawu be amenuveve kpɔa ame va sɔ ga na ye. Kpake gbana le ye kaka kpɔe va bu ye nya mɔ ke la to. Ye to fie vɛ ke ɖe gbe, ye to fie ke ɖe gbe me to fie o. Nuka fika tutu ye la to kpɔe trɔ va kaka ŋgbodome. Kpa ŋgbodome afi ɖe ke funu ame nye ame be nɔƒe o. Kpa ke trɔ fun kpa ekpɔ exɔ ɖe le ɖevo le fun. Kpa dɔla su le na le fun le zã be titina me. Ŋda wo vɔ ele ɖu nu le agbo dzi muni wa. Kpa ebia be fika emɔ ya to vɛ so goudron. Kpa edo sɔn le mɔa na eɖe kaka ye to mɔa. Ke eto egba ɖe kaka eve bu ye ŋkpɔ goudron. Ye gba trɔ gbɔ va ŋgbodome va va amea gbɔ ke be eɖe kuku la be le fiɔ ye amea be le se ma ne kɔ ye ŋtɔ ɖo mɔa dzi ya fiɛ. Ebe nyawo ne yeakɔe ɖe mɔa dzia, kpɔe ɖe kpɔ kaka be yeakɔe ɖe mɔa dzi. Ne fiɔ ye kpo la, amea gba fiɔ ye mɔa ke ye gba yi kaka ye gba bu ye gba trɔ va ze tɔngɔa ke. Amea be yebe ne kɔ ye be ye ma wɔ vɔ̃ ɖe kpekui o, be ye la fiɔ emɔa. Kpɔ amea kɔ ye kaka va da ɖe emɔa eɖe dzi, enyi emɔ dzẽ ɖe dzi. Kpɔ amea be ne sɔ mɔa kpɔa, amea be ye ŋgba kɔ ye ko ye ne ɖi ya ɖo fiye. Kpɔ eɖi amea ɖo funu ye gba sɔ mɔa le yi kaka kpɔa ye gba va bu ke. Ye gba va ke ɖe gbe ŋuti be o, amea dzo do sɔ le mɔa fika tutu ya to kaka so. Gudrɔ̃e fia. Ye gbe be kpɔ ame ɖeke, amea tsã le akɔta gbalo. Amea be gudrɔ̃e dzi la su ale ame ɛ. Vɔ amea le to nɛ bena ye ne da akpe na ye srɔ̃. Ye be o, ye srɔ̃. Amea be ɛ, ye ne da akpe na ye srɔ̃. Ye be ye srɔ̃ ɖeke ma, be ne fiɔ mɔ ŋke va kan ye srɔ̃ be nya. Ye be ɛ, be srɔ̃a ta ye la fiɛ mɔ lo. Ye be srɔ̃a, ah, ye dzo bɔ nu, ye be yo, ne gbe fiɔ ya kpo. Kpɔ amea be ne gba kɔe ɖe mɔa dzi, ye kɔe kaka kpoa, amea va ɖi ye ɖe mɔ ni ma be mɔ to. Kpɔ amea tsã ŋda wo lo, evɔ ke amea ɖi le mɔa dzi, ye trɔ kpɔ ye ŋgba kpɔ ameo. Ye zɔ mɔ kaka va axome. Nyisɔ ke be gbɔ va vendredi be zã me keke le ƒo une heure. Nye tɔ ŋle xɔme, ŋle evɔ̃ be o, amea mi yina dɔ me nene o ɖe. Ezã do puis grand temps ne ƒo 23 heures 30 hɔn kpɔ ele ɖo anɔ axome. Nuka ye dzɔ le amea dzi kpɔa? Ye kpoe. E, edzinye va dze eme haɖeka gblɔe akpa. E, e ŋutifafa ɖe kpe ge ɖe dzinye me be e, mva na ŋutifafa be to ɖe edzi kpɔa, dzika ŋgba va le som o, dzideƒo va le asinye. Evɔ ke be gbɔ va le ƒo be o, be ŋɖe dzɔ ɖe ye dzi fia kpɔa be le gblɔ nya. Ke ɖe gblɔ nya zeɖeka kpɔa, ke Mawu nye la hu to ɖe nya gã ke ŋsia kpɔe be ye ŋutɔ ye dɔ dɔlawo kplɔe gbɔ. Ye ŋbe Yesu akpe, Yesu akpe, ezã be gawa me, ebe ye ŋnyɔ be ye ŋ dzesi fũ tsɔ la, fa be yi ke ekpɔ amewo wo ŋda wu o. Amea be ŋutɔe le afiɔ ye mɔ be amewo ŋda o vɔa zã wɔme ame le agbodzi le ɖu nu. Vɔ amea be ye ŋgba kɔ ye dzo tsɔ amea va ɖi ye. Ame ve gbã trɔ kɔ ye kakaka va ɖi ye le mɔto me. Vɔ amea tsã be ye ŋgba trɔ kɔ ye dzo. Nyanyɔ ke ɖi amea trɔ kpɔa ye ŋgba kpɔ ameo vɔ amea le akɔta gbalo. Ye ŋdeke ame ma trɔ Yehowa be akpe, akpe ne be tɔ be nye ŋva to ya dzi nyi sɔ va trɔe dzi kɔ be mía sam axome dãwo, avɔ me yɔwo, ɛ ye mía nɔ gblɔ be na ɖe nugbegble ke woɖo ɖe mía ŋuti wetri yeyea mea madze edzi o, be ne woɖo ɖe mía srɔ̃ ŋuti, míaƒe viwo dzi madze edzi oa ɖe? Ne ɖeke nye nu vɔ̃ wɔ kuvia be masuiv le portable dzia ɖe? Ame nuvevewɔla te ka asinyea? Ta mda akpe ne Mawu le ŋdeke ya, ye mle kɔ toe dzi na nɔ, toe dzi na nɔnye ɖe, tɔnye ɖe, dadanye ɖe bena ɖe wò ŋutɔ va la, wò ŋutɔ sɔ afɔwò na va la, wò ŋutɔ va ze ŋkume gblɔ nya ɖe nɛ la, mesui portable, ewɔna portable tɔa tsã lo, Vɔa le ŋkume ku ŋkume tɔa ɖe, ewu na gã portable dzi la, wo tɔ va la, ne gba nyi ŋɖe tia le asiwòa, va sa vɔ ɖe dzi la, va sa ma futɔwo la, premier vendredi eh ma da amewo lo, ne gba nyi ŋɖe kpekpe ŋɖe kpekpe le ke enu kpɔtɛ kpɔtɛ le asie tsa ma sɔ sa ma vɔ me yɔ la, va ne mia sa me le tɔnye le nɔnye ɖe, eŋtia ma da akpe na aƒetɔ le ŋdekea bena ɖe, wetri ye ya nya gblɔ ɖi ke mia nɔ ku gblɔ ɖe mia ŋtia le, ele wɔ dɔ kaka le mia srɔ̃wo dzi, miabe ƒomewo dzi, ŋusẽ mia le ka dzi o lo, miabe srɔ̃ƒewo la, mada akpe ne Mawu le ŋdeke ya, ŋdeke ya magblɔ ne Yehowa be akpe. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nya ka míagblɔ mía nɔ abe agbeta ma? Yesu akpe loo. Ŋka ye Mawu wɔ nu gã mi dzra ma kpaku Mawu be dukɔe. Mawu be dukɔ le to dzi. Ewɔ nu gã ɖe le agbenye me. Ema ne ku ŋgbea ma dzi vi ɖea. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mawu wɔ nu gã ɖe le agbenye me. Ke ŋgbɔ ma se na to ya dzia, mu yina, mu yina gakpe be le Torobassã. Vɔa blavoe va yina. Lãme ɖe va gblẽm ye va to ya dzi. Vɔ ke ŋva, menya be mexɔ dɔyɔyɔ. Amen. Ke ŋva tutu gbã, enu ya ame xɔ gbe ŋva. Enu ya gbe ku ɖa gbe. Ke mi ke woxɔna me ɖeka ɖeka ku ɖa gbe ye ŋva. Ke ŋva ŋkpɔ mama esa kudo ebe hadɔwɔtɔ. Kpɔa ŋɖe enya gbogbo ɖe nɛ. Eto nam bena wolé enye mesɔme sɔ de nu ɖe me, sɔ kɔsɔkɔsɔ sɔ doe. Jesus. Be dɔlélea kpata funu be tso na me wa. Jesus. Vɔ ke be do gbe ɖa tanya, sa wo ewɔ se be wodo kɔsɔkɔsɔ m le eklo me ne nye ŋte zɔnɔ. Jesus. Vɔ mele do amewo tria me. Ama tɔ le axome, ama de me ye va agbadɔ ya me. Vɔ ŋkpɔ be dɔyɔyɔ le agbadɔ ya te. Amen. Ami sisi ɖe le agbadɔ ya te. Amen. Ne omu to nu ɖe me oa, ye wova o manya be nu ɖe kpe le fi yi o. Ŋgba do akpe ne mama esa, ɛhɛn, ŋdo akpe ɖe mama esa be agbeta. Ŋdo akpe ɖe viawo be agbeta. Amen. Medo akpe ɖe agbadɔa be agbeta. Amen. Medo akpe ɖe hadɔwɔtɔ be agbeta. Amen. Ŋva ŋgba va va ɖea ŋkpɔ mama, ŋva nye ŋkpɔ mama, mama Estelle. Vɔ ŋkpɔ mama Therese kudo ebe hadɔwɔtɔ wova do egbe ɖa ɖe tanye. Ke wodo gbe ɖa ɖe tanyea, ŋbe ŋbe mayi nusaƒea ne ŋdo agba, nye ŋte le yi o. Ne ŋdo agba kpoa anyi kpo mamla. Eɖoa ne ŋdo agba kpoa eklo nya kpata abe ɖe wodo gam ene. Nye ŋte yina o. Kpoa wodo gbe ɖa ɖe tanye le fiya mercredi ɖe kaka nye ŋutɔ ŋbe ma asa avɔ ɖe dzi. Ebe wò be wò mu xɔna ga be wò be nye ŋutɔ be masa avɔ ɖe dzi ye metso. Eza do mla nya woɖe nu ɖe fiɔm be nye makpɔ ɖa. Futɔwoe le wɔ nua. Kpɔa mla anyi ke mla anyi zã mea ŋkpɔ ame ɖewo wozɔ to mía mɔa gbɔna kpɔ wova yi ɖo woɖo mía mɔa nu kpɔa evɔ wokpɔ alegbɔ le funu kpɔa wole ɖui nyanyanyanya. Futɔwo le ɖu le ɖu alegbɔa kpɔa wobe woaƒoe be woaƒo alegbɔa. Kpɔa woƒo woƒo egbɔa kudo amea nyuie ɖe. Kpɔa ame kewo le kɔa mea wole to wole to na. Eye ame kpɔtɔwo be ŋgba ƒo ko be dɔdeasi ye ŋutsu ŋutsua xɔ da ehɛ dava gble dava wɔ dɔ ye be ne ɖe asi. Kpo ke amea va kpoa ŋdzo tɔ te da ɖi. Evinye dzo le gbɔnye kpoa ebe lɔlɔ va yi nɔ anyi ɖe funu. Kpoa ke be va kpoa ebe nye gbɔ yi va. Vɔ la ŋusẽ ke le nye sia yi be ya leke yi be ya ƒo nya ye mete dza ƒo nyo. Be ye ŋte dza ƒo nu be ye ŋutia bena ye menya leke ya ƒo nu kpoa ye ŋtɔ ƒoƒom ƒoe kakakaka kpoa etrɔ zu rɔbagba. Etrɔ rɔbagba mlé rɔbagba ŋe kakakaka kpoa ŋɖe kpo be ŋe wli kpoa ŋdzo nyɔ. Ke ke ŋdza nyɔ wa kpoa wole to bena woaxɔ convocation na nye be nyɔnu tsa ƒona ame kaka ebe zuna rɔbagba ma. Kpoa ke ŋgbe fɔ le alɔme kpo ŋgbe dze klo kpoa ŋto ne Mawu nye be convocation xɔ na le gbɔgbɔ mea, wola xɔe le ŋtila me la do ŋtila nye ŋtɔ makpɔ leke bena ŋgba wɔe ye nye makpɔe o. Be ŋdo akpe nɛ bena leke ke be ya xɔ convocation na ma be ela xɔe le ŋtila me leke. Nyawo tsa do ŋtila, edo ŋtila leke. Kpoa ŋke ŋdza yi asime, ŋdo gbe ɖa. Ŋku dre nene, ebe va do ŋuti la. Ɛhɛn, ŋku dre nene. Kpoa ke ke ŋdza yi asime ŋke gbea nye ŋte yi o. Ŋke tɔgbea, ba do gbe ɖa. Mu wɔ e e ɖoa ne ŋdza yi afiɖe ne ŋdo gbe ɖa, mu sena gbeɖiɖi be ŋgba yi o. Kpoa nye mu yina ŋgblɔa be ete nyi be Mawu kpɔ mɔa, mɔa mu mɔa dzi mu nyo ye. Ekpo ŋdzo le, ŋdzo le axome. Fiɖa gbe ye ŋdze asime mɔ le drea me. Ke ŋdze asime mɔ le drea me le yi kpoa, evɔ ɖekpo va bɔ tɔm le aɖakpa me me ke ŋgbɔ asɔ ɖo assemblée de dzia le funa. Wova bɔ sɔm le funu be ebe ke be nyi be nye ŋusẽ ŋu le nye maxo mea be wokpɔm le fiye vɔ. Kpoa ŋtɔ te kpoa wobɔ sɔm kpo ha ɖeka kpoa ŋzɔ leke be ne mia ne mi ne mia ne miate ƒomea ame ke le nye dzia Ekpe wu mia me kewo le fiya. Kpoa mu zɔ gbɔna leke kpoa vivitia kpo so le megbe na kpo ke mu dza to me kpoa vivitia lu leke kpo va tsɔ wo le megbe leke. Ekpo klekleli kle zi ehɛn ekpo kleklelia kle zi ɖeka le gbɔgbɔ me ehɛn ehɛn. Ye mu do akpe ne Mawu bena ele aʋa dzi le agbe nye me. Nyi sɔ ɖea mu le axome. Evinye yi tsɔtsi kaka gbɔ kpoa be ye ma nɔ. Nyagblɔɖi ɖe to lo wo amea gblɔ nam bena wole dim be wole dim ŋutɔ be wome sukuluviwo me wodza ɖo asɔ gble ye be wodza sɔ aɖi be nu ɖeke asɔ do enu me na ye. Ye be nuka wowɔ na amea be o eme be Yesue le ɖu dzi be aɖi gbɔgbɔm kpata wola ƒo tagba. Yesu be kɔme. Kpɔa wotrɔ me woayina akpete saƒe kpɔa edzo sɔ akpete yi nusaƒe. Le kɔsiɖagbe wòtrɔ ame hedzo yi akpetesaƒe. Kaka ne va gbɔ va kpɔa, ele to na be yemanɔ. A eye yeabo kɔƒe me nu hafi ŋutsuvi ɖe ƒle saga ame etɔ̃. Ame etɔ̃a, vɔ gbalẽ yi gbalẽ ya gbatrɔ yɔe ke gbaƒle ame ene. Be le ame adre be ne yi gbea, be dzoɖagba be yene sɔe va nae be futɔ le dziwò. Ŋgbasɔ nuɖekpe yi abokɔƒe be tɔa to. Viɖe kpɔ ɖe ko va yɔ. Ye ma nɔ wole yɔm le portable dzi la, wobe nye ma sɔ nua va la, evinye le nya nu ɖe asi nu nyanya, esɔ ata etsɔ nu pantalon do, esɔ nua de akpete me, mu xɔ akpetea le si bena ɖe o ma yi o, be futɔ nyɔ ɖe nu, be futɔ be dɔwɔna ye wa, ke wokpɔ wome wome ɖoɖo wa wotrɔ va dze, wotrɔ va ɖo ame bu me ɖe ŋuti o. Ha ɖeka kpoa vinye gbe, mlé mlé akpetea ɖeke, etrɔ gbi akpetea be nye ma sɔe va ne be ao be Yesu. Ŋvana ŋutifafa to ɖe edzi le fi ya. Ne wɔ aʋa ya nam, ne tso nya ya me, ŋusẽ ɖeke mele asinye o. Ye nye ŋusẽ katãtɔ. Vɔ mele mɔa dzi gasiagame, magblẽ ŋu ɖe o. Be ele aʋa me, be ye kpoe la wɔe. Ame ɖeke mele mía ku vinyewo si o. Ye nyi xɔnametɔ ma ƒetɔ nam. Ye nye atisoƒe kple nyateƒe nam. Kpa vinye kpoe. Edzo dzo tɔ te ɖe dzo le kpɔm. Egba be yeayi xɔme, ŋtrɔtrɔ va be mayi xɔme. Ku susu bena mi metɔ kpɔ mi le gbadza dzi la va ƒu du. Ava ƒu du ava sɔ akpete adzo le gbɔnye faa. Kpa ŋsu xoxo be nyi lo me ɖevi fɛ tsɔ lo. Kpa ɖe kpo be sɔ ema android kpo sɔ va de si ke me be le nya nu le be Yesu akpe. Nye ŋutɔ sɔ ema android sɔ va de si ke me. Android be kɔ wa bɛ la. Ɛɛ. Ebe tsi dze dze. Ɛɛ. Ŋutɔ trɔ kɔ do si. Esɔ va de si me. Oh Yesu akpe. Ke be sɔ de si me dzo va nɔ anyi kaka kpɔa woe ye ma nɔ. Ame ke sɔ portable de si me o. Ye be Yesu akpe. Yesu akpe ya kpom le to. Ke ŋgbe mi sɔ va dze gracia si dzi nyi sɔ le fi ya. Ɛɛ. Mi sɔ va dze gracia si ya dzi. Ke mi dze dzi nyi sɔa, ŋgba kpɔ be Mawu gba wɔ aʋa ɖe na. Ke mi le do gbe ɖa be ye ŋutɔe sɔ de vɔ ebe ŋkae wɔ yo. Menyi esi eziɔ si ke ƒo xlã sa do me me be sɔ do. Etɔ ka ke me be le nya nu lea, ebe sɔ ye me portable sɔ zi ɖo sia me. Evɔ ɖe kpom be ye sɔ akpe evɔ. Ŋgba za portable kaka ke be ke be dza esɔ ke ŋgbe Esɔ manɔme ke ŋgbe be va ƒle pɔt eke ŋgbe be ƒle portable ɖo wowɔna dɔ le portablea dzi. Ye ŋtɔ ye me to Yesu be akpe ke va to ya ke mi gba va gracia sia me dza gracia sia nya ŋkpɔ dɔyɔyɔ ŋkpɔ katutu. Ne ame ɖe le to be Mawu mele agbadɔ ya me oa ŋble mi. Ɖo ke mi ke mi tɔ mia dzia Tutugbã ke ŋva fiya ŋdo gbe ɖa. Nye mu ne ŋtsɔ dɔléle va ŋgblɔe nene Mawu nye be ɖe kpekpe ke ŋsɔ va fiya agba ɖe kpekpea la ɖe dzo. Ela agba ɖe kpekpe ma gba nɔ ŋutinye keŋ gbɔ madzo. Be futɔ wɔ ɖe kpekpe tsa gege nyi wo tɔ. Nyisɔ wa ke wokplɔ ɖevi wa va. Ɖevi ke abɔ le do nuƒo na. Ke wokplɔe va nyisɔa, woyɔ dɔe. Ke woyɔ dɔ ŋvɔa, wotrɔ yɔ dɔ ye tsã. Ɖoa ke mi dze klo le do gbe ɖa ɖo nua wɔna masa ye wosɔ nu ɖe sɔ tu dzime na leke ne. Ke mle doa nene kpo menɔ se veve. Kakaka dome ɖea, ne mle do gbe ɖa, enua nye ŋgba va se nɔ. Vɔ ne nye ŋgbe le. Wole dɔa ɖe, wole santi dɔlélea epe nene alo. Wetri amade. Wetri amade ŋgbɔ va toa dzi. Eo mu vana. Mu va kpe be game. Ke ŋgbɔ dɔlélea va wɔ nua na. Vɔa ya kpɔ gege xoxo. Amen. Nyi sɔ wa ke mi tɔ gracia se dza nye va ku ɖa gbɔ. Mi ya va jeudi va. Ke mi le do gbea ɖa kakaka kpɔa ekpo mi ke mi va kpa mi gba trɔ va wa ye mi dze klo le do gbe ɖa kpɔa evɔ. Enua kpoe le dɔ le lãme nam. Le dɔ kakakaka afɔ nye gɔme leke le wɔ yiyiyiyi abɔ nyewo kpata enua le to le abɔ nye ya me le wɔ la lɔ nu yiyiyiyi sa leke ke yi do na game be le wɔ nene kakakakakaka ha ɖeka kpɔa me va bu nye ŋgba nya leke tsa me le agbadɔa me. Kpɔa mekpɔ be etsu kam, etsu kam gbogbo ɖe ŋutɔ. Ele dɔ wɔ le agbenye me. Enu meli magblɔe o. Vɔ nye ŋutɔ bena ne mado akpe le fi ya, azikpui maƒle asɔ do akpe. Vɔ menya bena meɖu fe do Mawu ya, matsui nɛ sakpoe. Ye be ɖa liɔ dɔ nyɔ ɖevia nyi sɔa, ɖevia ele gbɔnye le, wobe nyemava ŋkɔ be o, ame bu dzo va ŋkɔ. Ɖevia le gbɔnye leke. Le azikpuia me akpa ɖeka mi le do gbe ɖa le jeudi me. Mi le do gbe ɖa kaka kpoa dɔ la kpoe va kɔkɔ ɖevia ma lɔ yi dzi leke. Nye ŋu kpɔ ŋkume nɛ vɔa ŋkpɔ asia wo kɔkɔ alɔa yi dzi leke. Vɔa wole to be anyi ye nyi ɖevia be anyi kpo la sɔ da dɔa kpoa evɔ alɔa kpoe yi anyigba leke kpoa esi esi ɖe to zi ɖeka ko kɔa fa woha kɔa kpoa wole sisi nɛ abɔ ne ɖevia kakakakaka kɔ le si ma ne nene kpoa ke ŋva ʋu ŋku le fia ŋbiɔ nyɔnua se be ɖe abɔ le ve via ya. Ebe ŋka o ŋbe abɔ le ve viwoa ya ebe ɛ be kaka ga ɖe me fia abɔ gbe ne ɖevia. Em tɔ nɛ bena ne gakeme be dza dzoa, ne ku kɔ le fiya lekea, ne va yi ne do gbe ɖa, ne ku si kɔ ɖe edzi, ne sɔ nɔ wɔ abɔ ne ɖevia. Vɔ kɔa ɖevia tɔ avi dzi kpoa ele sia do be ao, be ŋgba sia do vɔa nye ŋdina be ne mle gbe do ɖa me manɔ kase ŋu. Ne ŋva Mawu me kpoa ŋva ye. Nye ŋkpɔna ame ɖekpe tsa gbɔ. Kpoa ŋdzo kpoa ke ŋkpɔ nua nene ŋto nɛ be ne wɔ nene be ye be mase nɔ ku ekua na ye ŋbe ao be ye ŋutɔ ma si ne kui. Vɔa nye mu ɖe ŋɖe kpekpe me nɛ o. Ebe ku kua ebe ke va wɔe nɛ be eka ɖo me nɛ viɖe be dan lɔ. Eke ŋgbe ŋke ye wova Ye wova do gbe ɖa ɖe ta le fi ya. Ebe yabe yexɔ dɔyɔyɔ be be ɖevia bena wotu ka ɖe ye gbea ewɔna abɔa ke wɔna abɔa ke vɔa enua enu ɖe nana nyia ne wò ŋutɔ wòle gbɔgbɔ me kudo viwòa wòla ɖu aʋa dzi ne viwò. Mete le do gbe ɖa ɖe ɖeviawo ta esɔa bena abɔa gbadzo si ne viɖe. Ye meto nɛ bena Mawue nyi dɔyɔtɔ be ke wotso ɖe dɔa dzia womayɔe zi ɖeka o. Wola nɔ wɔe blewublewu kpa be la. Ela yi bena dɔyɔla ka asi abɔa ŋuti nɛ xoxoxo. Enua yo ɖe fiɔm nyisɔe wa. Vɔ ne ŋva fiye kpoa nyisɔ ɖewoa ke mama esa gblɔna mama. Míame va ze. Mama Esther gblɔna bena wonenɔ dzi ha le aƒeme nɔ kafu Mawua. Enya ye nya ŋke o. Ne nye ŋutɔ ɖeka mle etɔ dome le funu nenea, ye vinyewo dzoa, ehadzidzi ye nye tɔ nye magbe. Le dzi ha keke kpɔa hadzidzi ɖe va. Meganye nye ye le agbe loo, Yesue le agbe le menye. Agbe, agbe, Yesue ɖu fia le menye. Meganye nye ye le agbe loo, Kristo le agbe le menye. Ke ŋdi xa nene kpɔa, ke míɔ ŋku kpɔa, eʋɔtru ɖe kpe le ŋkɔ na ne ke ʋɔtrua ʋu zi ɖeka be Yesu akpe. Yesu akpe nyisɔ hã ha kpo dziɔ mele kekekeke za kpe do. Mato na ame ɖe le gaƒoƒo sia me ɛɛ. Ŋutega leke ʋɔtrua ele sa bena ele sa kafe tɔgbi ne kpɔa ehu ehɛn ehu leke ŋku miamia nye me ke le dzi ha ke kpɔa enua wɔna sa ema sɔ de gbedoɖa me evɔ ʋɔtrua kpe ʋu leke mato ne ame ɖe le gaƒoƒo sia me bena ɖe Mawue nye tɔnye magbe nye ŋutɔ ŋbu mɔkpɔkpɔ. Nu yi dzɔ ɖe dzinyea, enu meli magblɔ o. Vɔ menya be Yesue yɔ dɔm. Amen. Yesue tu kam. Amen. Yesue ɖe gam. Amen. Ame ka la yi ele ele dɔ. Vɔ nyagblɔɖila to be mayi kɔdzi o. Vɔ Yesue yɔ dɔm la. Yesue tu kam la. Amen. Yesue ɖe gam la. Amen. Ne be mado akpea tsa, ŋɖe zina da ɖe mto mto ne gbɔgbɔwo bena woƒo ta agbalẽ ŋdi ya. Woƒo ta agbalẽ ŋdi ya. Be ne ne ame wɔ nu akpewo dona, ye wogba xɔna ga egabuwo gbe gbegbatrɔ wɔna na ame. Edɔ enu ɖe kpekpe ke le le dzɔ tsa, Mawue nyi ga. Ye nyi tisoƒe na nya. Ye nyi nyateƒe kple agbe na nya. Menye bena ela ɖu dzi na ame sia ame. Ela do ŋusẽ ame sia ame. Ela bla akpa na ame sia ame. Ema si la nɔ mía dzi. Ne wò ŋutɔ sɔ dzi ɖeka va, ela zɔ to me nɔ. Ela zɔ to me nɔ. Meka ne atiku kpe o. Meka ne nu ɖe kpekpe o. Wò ŋutɔ sɔ dzi ɖeka ko na yɔ Mawu o. Dɔ leke mado akpe ɖe. Yesu akpe o. Amen. Nyateƒe na mewɔ dɔ na amewo dana akpe nɛ. Mía nɔ ya va fiya medi ɖase ɖeke kpɔ o. Vɔ egbea Mawu ɖe mɔ be ne ɖi ɖase. Amen. Eɖo droa la ɖi ɖase. Amen. Emɔ ɖe yi mi zɔ kaka wetria me wo ya emɔa kpe. Yes. Ta ne Mawu nu yiwo Mawu wɔ ele be míakɔ kafu eƒe ŋkɔ. Ye wòate gawɔ bu na mí. Amen. Gblɔ nam be amen loo. Amen. Amen. La maman vient de témoigner pour la grande chose que Dieu a faite dans sa vie. Elle dit qu'elle était venue dans ce camp. Son premier jour était un mercredi où l'un de Dieu reçoit des âmes ici pour prier sur eux. Elle dit que le jour là qu'elle était venue, et Dieu a parlé à l'un de Dieu qu'en réalité, on a mis son, son âme dans un canari, on a versé tous ses biens dedans. Mais par la grâce de Dieu qu'elle a mis son pied dans ce camp, elle sera complètement délivrée. Et, la parole de Dieu passait par loin de Dieu en lui disant que et on a enchaîné tous ses pieds pour qu'elle n'avance pas devant. Mais par la grâce de Dieu, à partir de ce jour-là, que la dame a commencé par fréquenter le camp, elle dit que sa vie a changé. Amen. Elle dit que la manière dont elle souffrait, c'est que lorsque elle prend ses marchandises pour aller vendre, et soudain, elle ne sait pas ce qui arrive, elle reste à la maison. Elle remarque que ses pieds sont bloqués, ils sont enchaînés. Mais de temps en temps, par la prière dans ce camp de prière, la paix du Christ, Dieu l'a délivré. Les chaînes, les liens de la mort que les ennemis lui avaient frappés, Dieu a ôté ça de ses pieds. Amen. Elle dit que encore son enfant, et les ennemis voulaient ôter la vie de son enfant. Mais par la grâce de Dieu, la dame disait qu'elle surveillait de près, elle surveillait de près son enfant pour que et tous les projets de l'ennemi ne viennent pas dans sa vie. Elle dit que c'était un jour, son enfant a reçu un appel. Et son enfant se pressait à cause de cet appel pour quitter la maison, pour aller rejoindre la personne qui l'a appelé. Mais par la puissance de Dieu, la maman l'a répliqué qu'elle ne, bouge pas de la maison. Et soudain, l'enfant se, se gênait. L'enfant criait sur sa mère qu'elle ne va pas obéir à la voix de sa mère. Et la maman disait que le jour-là, elle a commencé par crier. Elle criait, elle disait que, oh Dieu de la paix du Christ, Dieu de ma mère et soeur, qu'elle sauve son enfant, que Dieu délivre son enfant, que Dieu fait que son enfant comprend ce qu'elle est en train de dire. Et immédiatement, l'enfant était étonné. Elle regardait sa mère et du coup, l'enfant prit son portable et elle noyait le portable dans l'eau qui se trouvait dans le seau là-bas. Après tout, l'enfant revient à lui-même. Elle dit que qu'est-ce qui l'a amené à faire ceci? Et elle a fait noyer tout son téléphone. Alors la maman dit, merci au Seigneur que l'Éternel a renversé les projets que l'ennemi avait fait dans sa vie. Encore, elle remercie le Seigneur ce matin pour la vie et que Dieu lui a accordée dans la grande séance de ce mois. Elle dit que c'était le jeudi qu'elle était venue dans ce camp de prière. Et le jour-là, dans le ministère de l'eau de Dieu, Dieu lui a guéri d'une maladie. Elle dit que dans le ministère de l'eau de Dieu, elle voyait qu'elle était envisagée par une puissance qui circulait dans tout son organisme. De la tête jusqu'au pied, elle était touchée. Mais avant que l'oint de Dieu ne clôture la prière dans son ministère, Dieu lui a ôté une maladie de sa vie. Encore, elle dit que c'était un enfant qu'on avait amené le jour-là. L'enfant souffrait du maladroit. Son bras ne bouge pas. C'est comme si l'enfant a reçu un accident de son bras. Mais le jour-là, la maman demande que Dieu lui a ouvert les yeux. Dans cette délivrance qui bouge pas loin de Dieu. Et la maman dit qu'elle a vu que une main invisible était venue à toucher la main du petit enfant qui était à côté de lui. Et la main l'a élevé, la main du petit enfant en haut. Le jour-là, l'Esprit du Seigneur qui était descendu a guéri la main à l'enfant là. Elle remarquait encore, toujours dans la vision, dans cette atmosphère du Saint-Esprit, que les anges disaient que voici l'enfant a été créé par l'argile. Et avec de l'argile, elle sera délivrée. Elle sera rétablie. Le jour-là, les anges du ciel ont pris l'argile. La chose poursuivait toujours dans la vision. Les anges du ciel ont pris l'argile, ils ont touché le bras de l'enfant et le jour-là, l'enfant fut guéri. Amen. Mais en réalité, lorsqu'elle était revenue ici, elle posait la question à la personne qui est à côté de lui, que de quelle maladie l'enfant la souffre. Et en réalité, c'est son bras qui est maladroit. Mais le jour-là, il a dit à la maman du petit enfant que il n'a qu'à pris le sable de ce camp de prière, la paix du Christ. Et arrivé à la maison, elle n'a qu'à passer l'eau avec le sable là pour toucher le bras de l'enfant. Mais par la grâce de Dieu, l'enfant sera rétabli. Amen. Amen. Elle continue en disant que tout se fait par la conduite de la prière. Si et seulement si la maman là était à même accord avec son petit enfant, la maladie là va vite guérir. Elle n'a qu'à prier. Donc, la maman l'a soutenu, la maman du petit enfant, pour que la guérison de cet enfant là qui est mal au droit soit complètement rétablie. Alors Amen. Ce matin, elle dit merci au Seigneur pour les grandes choses que Dieu fait dans sa vie, dans cette montagne, la paix du Christ. Amen. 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 Notre maman si avait témoigné pour la grande chose que Dieu avait fait dans sa vie. La maman témoignait que c'était dans la grande séance. Et après la grande séance, la convocation qu'on a faite dans ce camp de prière, la paix du Christ, avec cette convocation-là, Dieu lui a délivré. Dieu a délivré toute sa maison. Dieu a délivré ses enfants et tout son foyer. La maman témoignait qu'en réalité, l'œuvre que tu as accomplie à travers cette convocation-là, c'est tellement grande. Et c'est ainsi, la fois passée, son mari était retourné à la maison. Et vraiment, le mari était ivre le jour-là. Et alors, elle ne sait pas ce qui s'était passé. Les esprits impurs ont touché son mari. Et le mari, là, a commencé par demander quelque chose à la maison. Tous les enfants disaient qu'ils n'ont pas trouvé ce que le papa la cherchait. Alors, le papa étant ivre, a tenu les cheveux d'une grande sœur et parmi ses enfants. Ah. Et le papa a parlé de la part d'hier qu'elle cherche. Alors, ah. Le papa questionnait tous les enfants de la maison que pourquoi ils ont mangé la pâte d'hier. Les enfants disaient qu'ils ne sont pas au courant de cela. Alors le mari était ivre, ce papa-là était ivre, a frappé tous les enfants. Premièrement, elle a tenu les cheveux d'une grande sœur. Elle a tiré son cheveu jusqu'à sortir dehors avec ça. Et tous les enfants criaient. Elle a cherché du coupe-coupe pour verser du sang. Alors le jour-là, l'esprit cherchait à verser le sang de ces enfants-là. Mais la maman témoigne que c'est juste le lendemain de la convocation qu'ils ont fait ici dans le camp de prière la paix du Christ. Mais parce qu'elle a participé à la convocation suite à cette grande séance, le lendemain là, Dieu a délivré toute sa maison. L'ennemi voulait que le sang verse dans sa maison, que les cris de malheur versent dans sa maison. Mais par la grâce de Dieu, Dieu a délivré toute sa maison. Et aujourd'hui, ses enfants sont en vie. Aujourd'hui, toute la famille la vit en paix. Elle dit merci au Seigneur, car en réalité... Et la maman témoigne aussi que, encore le lundi, le jour suivant, lorsque la chose était passée le dimanche, le lundi suivant, Dieu lui a révélé toutes les choses qui s'étaient passées et dans son rêve. Et sur sa couche, tout était réveillé à sa maman là. Et ainsi, elle dit que quand on parle de la convocation dans ce camp de prière, la paix du Christ, qu'on fait tout pour participer. Ce n'est ni pas de 100 francs. Non, on ne parle pas de 200 francs. Et si vous irez quelque part pour convoquer vos ennemis, la convocation, ce n'est pas une question de 100 francs ou bien de 200 francs ou bien de 500 francs pour convoquer les ennemis. Et si vous irez charnellement comme ça et dans un parler pour convoquer vos adversaires, là-bas on vous amende de 2500. On vous amende beaucoup. Quand la paix du Christ, on vous dit de faire convocation, vous blaguez comme si ça ne va pas agir. Alors la maman là est en train d'encourager une soeur de participer, de prendre de la valeur à la convocation qu'on fait ici dans le camp de prière, la paix du Christ. Amen. Amen. Nyatɔ miawoe zɔn lo. Mi ka dzi be nya ɖe mia si mi dzi ama kpaku Mawu be dukɔe. Alléluia. Amen. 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 Agblɔ bena. Alo nu ti kɔ na wa. Nyakpa. Ne Mawu ne va ƒui ɖi me ka. Magblɔ bena Mawu wɔ amenuveve dɔ gã ɖe na le teƒe ya fi etsɔ. Magblɔ be Mawu wɔ dɔ gã ɖe na le teƒe ya fi etsɔ. Ke ne míwɔ grand séance kpa mía dɔ lɔ míva dana akpe ɖe Mawu le fi la gbe me. Magblɔ be va ɖo ɣeyiɣi ɖea, nyemegakpɔna dzidzɔ o. Eye ŋutɔ tsã nyemegadze magogo ame ɖeke ŋutɔ tsã o. Ŋutɔ medzi nye ɖeka mana nyemegakpɔna dzidzɔ ŋutɔ tsã o. Nyemekpɔna dzidzɔ o. Because ŋva le biɔ nya ɖewo Mawu be ŋka ŋka ta ŋka ta nu yawo ɖeke le va o. Nyemegakpɔna dzidzɔ o. Ta eva ɖo teƒe ɖea, ŋɔliwo, ame kewo ku ame va le kpɔ ame mɔwo. Ŋva le kpɔ amewo. Le drɔ̃e me. Le drɔ̃e me wa. Ŋva le kpɔ amewo kaka ŋva kpɔ nɔnye ŋutɔ tsã. Nɔnyea ŋva kpɔea, ŋkpɔ be le xɔ ɖe me kpa ame ame eve ɖe kplɔ wo yi nɔnye gbɔ. Wa ele ame kuku nene va ena anyi vlo afɔ. Ena anyi vlo afɔ ŋle ʋã tsɔ. Oh, ena anyi ɖe aba dzi vɔa evlo afɔ. Ao nɔnye eku xoxo. Nɔnye eku xoxo. Ta ena anyi vlo afɔ vɔa ŋgba le ʋã tsɔ. Kpa ke ŋtrɔa ame kewo kplɔ yia nye ŋgba kpɔ wo. Nye ŋga kpɔ wo kpɔ ye kpo ŋtrɔ dro. Kpa ŋdro va kpɔa mle kpɔ be village kpa ŋdro va kpɔa ke ŋva ɖo ame ɖewo dome funu kpɔa wobe wole ɖa nu wobe nɔ anyi maɖu nu. Evɔ ye kpo ŋsɔ nyɔ le. Kpɔa eye yina dzi nene ke nɔa kpɔ aŋɔliwo nɔa kpɔ aŋɔliwo le grand séance me le ku ɖe agbe nu yatsɔ ke jeudi ŋutɔ tsã ŋkpɔ ŋkpɔ aŋɔliwo nɔa kpɔ ame kewo ku vɔ. Edre barabara hã ƒo ni kpɔna. Tɔgbuinyewo, mamanyewo, nɔnye nɔnye metɔ, nɔnye menɔ nɔa kpɔ wo. O va nye mele se gɔme o. Nye le se gɔme o. Nye nye ŋuti tsã magblɔ nya ɖe kpe ne srɔ̃nye ŋutɔ tsã o. Nye ŋuti magblɔ nya ɖe kpe ne ŋuti tsã o. Nye Mawu ɖeka kpo mle eyɔ. Mawu ɖeka kpo mle eyɔ. Magblɔ be le fi le mlɔmeɖagbe ke mi kpa grand séance ya. Mlɔmeɖagbe mi kpa evɔ enua le wɔm fie keŋ gbɔ dzo le ame nu le ewɔ na nyui ɖo. Ke mi va ɖo axomea. Evɔ e ta kple avivɔ kɔ ɖe dzinye kpoa eho palui na. Kpoa lãmea le ewɔm nyana kaka va ɖo nyisɔ mercredi ke va yia. Mercredi wa eme zã me ke mlɔ anyia, ŋkpɔ bena e mi le kplɔ ɖe kɔ. Va srɔ̃nye kudo míame sɔe ɖeka, dɔwɔla ɖeka kudo mama. Kpoa mi le kplɔa kɔ kpoa zã ɖe kpoa ye kpo ŋdze anyi le kplɔa kɔ. Ke ŋdze anyia, ŋle yi me kɔa, ŋle yi me. Evɔ zi ɖeka kpoe kpo ŋgblɔ be Yesu nye la ɖu mia dzi kpoe kpo ŋfɔn. Ke ŋfɔn kpoa magblɔ be le kuɖagbe wa kaka zã tsɔ doa, evɔ nye ŋgba le se lãme me nunya ɖekpe o. Esɔ ye ŋva fiya, e, e, mi ya va da akpe le fiya, e, Aƒetɔ wɔ dɔ le ŋutinye gbogbo ɖe eye eɖem dzo le ame vɔ̃ɖi wɔma si me. Ta mada akpe na Mawu bena Mawu le wɔ dɔ gã ɖe na le to ya dzi. Mawu le wɔ dɔ gã ɖe na le to ya dzi. Ta be mada akpe na Mawu. Amen. Amen. Ƒo asikpe gã na Yesu ɖe kple ame ɖeka. Amen. Amen. Le frère vient de témoigner pour la merveilleuse chose que Dieu a fait dans sa vie. Il disait que ça fait de cela quelques jours et il ne se sentait plus bien. Que du fond de son cœur, il ne sent que de la gêne. Il est complètement gêné à lui-même. Il est troublé. Il ne sent aucune joie à l'intérieur de lui-même. Mais en réalité, il témoigne que même à la fin de la grande séance, et elle ne sentait plus et bien au niveau de sa santé. Mais le jour-là que la grande séance était finie, la semaine suivante, c'était le mercredi, et il a eu un rêve. Et dans le rêve, elle disait que et il voyait qu'il était devant une table et à côté de lui se trouvait un intercesseur. Encore à côté de lui et se trouvait loin de Dieu évangéliste Mohamed Il ne sait pas ce qui s'était passé. Du coup, il est tombé par terre. Alors, toujours dans le rêve, il cria en disant que mon Seigneur Jésus va vous vaincre. Et lorsqu'il était réveillé en lui-même maintenant, il voyait que il sentait de mieux. La maladie a disparu. Amen. Encore hier, et on était venu ici pour faire le remerciement à cause de la grande séance, des merveilleuses choses que Dieu avait fait. Et il disait que et dans ce remerciement, le jour passé, Dieu lui a touché, Dieu lui a accompli beaucoup de choses. Dieu a travaillé tout son organisme. Et à présent, il voyait que son état a changé, sa Amen. vie a changé. Amen. Dieu a accompli de merveilleuses choses dans sa vie. Amen. Gloire à Jésus. Amen. Amen. Acclame très fort le Seigneur Jésus. Míanɔ miawoe zɔ loo. Ka dzi be mawɔ nu gã mi dzi ama kpakple Mawu be dukɔe. Alléluia. Amen. Abe ke ŋva egbea ɖase ɖiɖim le nuɖoɖo me nam. Gake ŋva ke mnɔ anyia, ɖeka amewo ɖi ɖase ɖoa, etu shem. Kpa le tɔ amewo be o kpa Mawu nya le va to ya dzi kaka kudo gbe le wɔe na amewo kpa ɖe. Ge amewo la va wɔ tɔnya nam ma. Gake nɔ anyi ha ɖeka tɔ kpa nu ɖe kpe to nam be ko le va fi ya ɖe nye mu yɔ dɔ viwo na wa. Kpa ŋva trɔ ŋva kpɔ vie nyɔnuvi tɔ le aba dzi be em Mawu wɔ nu ɖe na ɖevia na mi sɔ lo ŋbo. Ŋɖo ɖa da le akpete via me aɖe nu ɖe tɔ va da akpe na Mawu tete. Kpa em ma be ŋkae Mawu wɔ? Ma be kpe ɖe do nam ƒo na vie nyɔnuvia amegã xotoa nye mu se kpea gɔme. Mia ŋutɔ anɔ anyi kpo la nɔ ku kpe kekekeke la tru. Ne le tru le gbɔ ke me ɖevi fɛn tsi ke me la wɔm zizi nɔ kɔ la nɔ ku kpe anɔ ku kpe kekekeke la la nuke be ɖu zã me la ɖevia le ɖo ƒe ame atɔ̃. Enua le wɔ efia wu ƒe ɖeka. Enye ke nyi nɔam zã ga kaka ne le nsape ne ŋgbana ne ŋkpa atike tɔ le fi ne kpakpa mi ne gbɔ be kpe le ƒo vi ne ku mi tsã atikewo nam la anyi si nye ma wɔ nu atike ke nye mu wɔ nu. Va ne zã gbe do kpoa ela nɔ tru kakakakaka nu ke be ɖu zã me ela tru kekekeke. Enua le wɔ ɖe mi yi kɔntia. O ma be ke nua le wɔa enu ŋutɔ ame tsia ŋutɔ tsã ne le zã ɖe kpɔna lãme zã ɖe nu ɖe kpe mɔmɔ kpɔ ɖe kpo la va ɖi ku ha ɖeka ŋva kplɔe va yi kɔndzi wowɔ analyse nɛ. Analyse ko wowɔe na mía wowɔ wona mí ordonnance mí ƒle atike. Atike ke mu xɔ ordonnance va mu sɔ nua xɔ da ɖe mu sɔ fiɔ toa. Mínya fi ke tsã toa da nua ɖo kpoa wokpɔ wokpɔ avɔklui nɛ. Vɔ ekpɛtɔ ya womekpɔ nua nɛ be avɔklui kpo wokpɔ. Avɔklui se ŋɖe le dom ƒo na ɖevia be míaƒle atike. Mínya fi ke toa da ordonnance ɖoa xoxo ordonnance me xɔ ma via va bu. Vɔa ekpea kpe le dzi ekpea kpe le dzi nɛ kpoa eke mi va fiya ke mi kpa. Ŋsɔ nyawo gblɔ ne tasia be ŋdi be ne kplɔ ɖevia yi mama gbɔ ne wodo gbe ɖa ɖe ta na. Kpɛtɔ va dɔ ŋkuku dɔ gogo dɔwɔla ɖeka ɖe ye wokplɔe yi mama gbɔ. Kpe mama do gbe ɖe eta. Ma be so zua evinye ŋgba ku kpe kpɔ. Ɛna. Ne la gba ku kpea tse ne gbɔ ehɛn ɖekea ŋtɔ ŋdzo vɔna viɖe kpa kpatakpata kpoa ŋtɔ ŋdzo kuna etoa etoa dzi mekɔ ya ŋde na mo. Kpa ne ŋgbe kui kpoa ŋtɔ nye be ne ke nu me kpoa ŋsɔ de nu me nɛ. Kpekpe mi ne kpe ŋtɔ ɖena be amen mama wogba yra malu be ela ekpea la dzo le Yesu me kɔ me. Kpa ne ŋu ne kua ŋgba ŋgba la gba ku na kpe o ke vie la gba ku kpe kaka la tro. Ŋgblɔ na nɔvinyewo wa be kpe ɖe vie ŋtsi nye sia gɔ nɔvinyewo sɔe be adze. Ju ɖe vinye tru zã me nu ke vinyewo kpɔm wokpɔm tutua le ɖɔze me wosɔe be mie. Kpɔm le to na wo be ŋto na wo sɔ be ŋgba na gali ɖevia wo womu se be ko ko na gali ɖevia ɖu kpɔm ke ɖevia tru me o. Me mi ɖevia nye ma embo be ŋtutru me kpɔ ŋtɔ sɔ vɔm agbetɔ atru nu wa ma. Embo ke be ɖevia tru zã me ɖo mu le se me wo be be yewo le se be abe nuke evinya trua e wa va ma be so nyi sɔ wa ke mama da lɔ ɖe vinya dzi be do gbe aɖe ta vinye ŋgba ku kpe na ŋgba ku ŋgba ku kpe aka gba ku na kpɔ ta be ma da kpe na Mawu. Be tsã be ma ada kpe na Mawu ɖe mame sa ma gbeta. Be ma da ma gba da kpe na Mawu ɖe aʋa gã ke be wɔ na esrɔ̃nye. Ma be sã esrɔ̃nyea eyina tsɔtsia afã kple afã. Ebo viɖe, tsɔtsia tsã viɖe, ebo viɖe, tsɔtsia tsã viɖe. Ke la trɔ dzime kpɛtɛkpɛtɛ va nɔ tsɔtsia ebe eva le CLS. Ŋbina dzi kekeke bo. CLS tsã me dzime wòtrɔ mɔ ɖe. Tsɔtsi srɔ̃nye la lé be na nɔ yia, CLS ye srɔ̃nye dzo va le yima. Kpoa ele dzi le ɖɔ ɖaka ŋdɔdɔ ɖe va le va mi ku ɖe dɔe kaka be va va etagɔ gbɔ le fii. Ke be va va eme famille gbɔ le fia, funu mea be va le va etoa dzi. Enɔvia va kplɔe va le va etoa dzi le fii. Kpoa ebe srɔ̃nye ŋutɔ nye ame ɖea, se akpenye vi ɖe le lãme nɛ koa, gbe mía ŋutɔ kekea enua tutugbã mi dzo le une pièce me. Enɔa tsã gbadzo va va, gbadzo va xɔ azikpui tsã dzo va nɔ anyi le mía dome. Be be une pièce me ke mi le, mía keke mi dzo le eme. Enua le mía gbɔ kaka plus de un an, ewu un an ŋutɔ tsã. Ne wobe ne dzo kpoa, la be ŋsu dzodzo. Vɔa anɔ do alu zu mi kudo esrɔ̃nye dome. Nuke wo wɔ tsã kaka via gbɔ kpoa, ela sɔ to nɛ. Ŋbina dzi kekeke kaka vɔa, edze dɔ ebe va. Oo ɖekpe be me lãme. Kplɔe yi kɔdzi eho via na ɖɔkitɔ do serum ne ko tɔ vɔa, enua wɔ nɛ ne wobe nya gã ne dzo ebe ŋsu dzodzo. Game ke nya ɖɔ bi dzi ɖeka, nya yi ŋutɔ yi do gbe na Mawu be srɔ̃nye ne gbɔ va. Ekele eke Nigeria ke le wɔ dzoa me ŋgba le nyɔ te be gbɔ va Togo enyi dzidzɔe ɖe na ke. Egba ne ŋgba le bu tame le se veve ŋutɔ tsa ne nya mi sa ƒe ŋgbɔ ne le na kpɔ ŋutɔ mo wɔ nɛ. Ke mi sɔ ba ɖe ŋuti anɔ ba mi sɔ ba ɖe ŋuti nɔ na able ɖo be ŋgba nɔ bi dzo be la va nyɔ ela va nyɔ. Kpoa ɖeke nua va le do alo zu mía dome ɖoa ŋutɔ betizi ɖe kpo ŋutɔ va lɔ ɖe srɔ̃nye gbɔ ne gblɔ ɖeka ŋgblɔ na ame eve. Ezo va le bi dzi kpoa bo esrɔ̃nye mi ɖe mi le ŋuti va va mi nyɔ ɖe kpoa nɔ hɛn dzi va xɔ azikpui va nɔ anyi. Kpoa ke srɔ̃nye va nɔvia gbɔ nɔvia le kplɔe va ŋuti va va me to dzia. Nya nye nya ŋutɔ tsã ame ɖeke ŋutɔ toa dzi ŋutɔ tsã le yɔ. Nya le mía gbɔ le funu ɖa. Esrɔ̃nye va esrɔ̃nye nɔ fi ezã fi esi gbe un mois nene. Ke srɔ̃nye gbɔ va axomea etrɔ. Akpe nye ke bo ɖeke nye ŋutɔ ne gblɔ ɖeka ŋgblɔ na amewo vɔa ɖekpe woanɔ te kpɔ woanɔ kpɔm dzum. Va dzo gblɔ kaka bo ŋke nam sua ŋutɔ ke betise gbogbo wɔm le woa ne me vi ɖo ama ke xɔ ŋgbɔ tsã vɔvɔa ŋma yina tsɔ. Kpa ɖo be sã ya oo nye ŋutɔ ma va ŋtia. Vɔa ŋgba le ma yo va ke ŋutɔ ŋva le va fi ya ŋva se ŋva va gbadɔa me ŋva be yɔ ŋutifafa me to dzi ŋbe o Mawu sɔ ŋutifafa ɖe sɔ de srɔ̃nye me. Ke ewɔe bena ne ke be gbɔ va axome nyi sɔŋ aɖeke nɔa trɔ le do alu zɔ ɖoa parce que ke be le va fi ya ŋgba le va axome. Eva eza nɔviɔ gbɔ le fi si gbe un mois 21 ta ke egba trɔ gbɔ va fun. Ke srɔ̃ aɖi sa va fi ya eva na toa dzi. Nɔvia kplɔe va toa dzi. Ta eva le va toa dzi va va mia ye trɔtrɔ ge ɖe fua me. Ke be ne gbɔ va axome ŋutɔ tsã gblɔe be be nyi sɔŋ wa be mama le kpe ɖe ŋuti lom be mama ka ŋutɔ me nya ŋutɔ be gblɔ ama ebe eho yi nɔvi kplɔe va na mama eho Esther gbɔ le ŋutifafa me to dzi. Gake ya nye mu va kpɔ wa ŋse ne kpoe. Ŋse kpoe vɔa ŋutɔ enɔna kafu mama kaka srɔ̃ yi ke ŋu nana anyi ke no ƒo eho no lo ƒo tsɔtsi ha alo lé numɔvi do dzi me eho me nua 15 heures me ŋutɔ tsã dimanche wa ɖe be nya nam ŋutɔ tsã sigbe nu ya nene gake eva da afɔ ŋutifafa me to. Enua wɔnɛ be ŋgba lɔ̃na évangéliste. Mawu ƒe amewo be nya gbɔ. Akpa nye koe. O akpe nye kpo bo wɔna. Gake eva da afɔ ŋutifafa me to dzia, Mawu sɔ ŋutifafa ɖe de eme. Ke be gbɔ ve ŋutɔ va ɖina ɖase. Va yɔna mama me ŋkɔ kpo. Kpake ma situation va trɔ ye ɖeka ka nye ŋutɔ ŋva va fiam be o be to ke dzi srɔ̃nye vana be ŋtsã mava toa dzi ava kpɔ ɖeke ŋutɔ fiya le ɖa. Va se ke ɖevi evinye tɔ̃gɔa me fu le asinye. Egblɔna be ne ŋdi ɖevia be mama la va ɖevia to. Kpa ŋgblɔ be srɔ̃nye ŋutɔ ke trɔ dzime kakaka be mi mama tsɔtsitɔe la va ɖevi toa. Va se evinye ame keke ke ŋdzia amegã xoxo kudo evegɔa tsã. Ɛɛ ebe mama ɛɛ mama esa la va ɖe ye la ɖe ɖevia to na ye. Kpa ye ŋgblɔna be o vinye ame eve ko ŋdzia egblɔna be me famille la va ɖe to le dekɔnu me. Ŋbina dzi kakakaka vɔa tɔ̃gɔa ya ŋutɔ ke va gblɔ be mama Esther la ɖe evi to na ya be ko ŋɖe le to ya dzi ne ŋda ka ne ŋva va dama vɔa ŋtsã ma da afɔ eto ya dzi kpa ke ŋva va le kpɔnɔ kakaka ŋva be o ŋutifafa le to ya dzi nyanya wo ewɔ eke srɔ̃nye trɔ gbɔ va axomea beti zo kekeke mewɔ sigbe Simon nenea make xɔ me gbɔ tsã vɔvɔa ŋutifafa ɖe le eme ke nye ŋute xɔ alɔgbɔ o ta me ma da akpe na Mawu loo. Amen. Voici gbe gã ɖe na Yesu. Amen. Ŋutifafa wɔe bena alo ame yi nu gbɔ nɛ o. Ɛɛ, ɔtsa kplɔ srɔ̃ va. Papa la gage ɖe ƒua me wu nene. Amen. Amen. La sœur témoigne pour la grande chose que Dieu a fait dans sa vie. Elle dit que lorsque les gens témoignaient, elle restait dans la chaise, elle questionnait Dieu que pourquoi de temps en temps quand il vient ici, elle, elle n'a pas encore témoigné. Alors elle dit qu'une voix lui disait, toujours de la chaise, que eh, qu'elle n'a qu'à regarder son enfant aîné. Que la merveilleuse chose que Dieu a fait, Dieu a guéri cet enfant d'une maladie qui est la toux. L'enfant toussait de temps en temps, mais par la grâce de Dieu, Dieu lui a guéri à travers loin de Dieu. Alors c'est à cause de ça qu'elle s'est levée dans la chaise, elle est venue devant pour remercier Dieu. Elle dit qu'en réalité, ça fait banalement un an que son enfant est né souffrait de la toux. Et chaque fois l'enfant toussait, chaque fois l'enfant toussait. Même l'enfant a toujours l'envie de vomir et quand elle tousse. Mais lorsqu'elle est venue dans le camp ici, quand elle lui la paix du Christ, après la séance, elle dit que elle a amené son petit enfant de 5 ans vers loin de Dieu pour que la maman évangéliste Esther n'a qu'à prier pour la vie de son petit enfant. Par la grâce de Dieu, à partir de ce jour-là que loin de Dieu a prié sur la vie de son enfant aîné, elle dit que l'enfant ne toussait plus. Les, toutes les manières de l'enfant sont changées. La toux a disparu. Et elle dit que de temps en temps, qu'elle sentait de, une malaise de la vie de l'enfant, elle prend le, sable du camp de la paix du Christ. Et avec ça, et elle utilise la foi et elle verse ça dans la bouche de l'enfant. Et par cette logique, Dieu, Dieu conduit la maman dans tout ce qu'elle fait. Elle témoigne encore à Al pour la merveilleuse chose que Dieu a fait dans la vie de son mari. Et elle dit que son mari, et lorsqu'ils étaient ensemble, elle avait reçu la visite de sa belle-mère. La belle-mère disait qu'elle était malade. Et le mari s'est chargé de la belle-mère. Et la, la belle-mère restait toujours dans le foyer. La belle-mère refusa de quitter le foyer. La soeur la questionnait que pourquoi la maman là ne voulait pas quitter. Elle dit que toujours dans, dans cette situation, et elle vivait, elle vivait dans, dans une pièce. Mais le mari, le mari, lorsque le mari a quitté chez eux pour venir ici, parce qu'elle ne se, elle ne se situait pas dans le même quartier du camp. Lorsque le, le mari a voyagé pour venir ici, le mari est, est accompagné par sa soeur pour venir dans le camp de prière la paix du Christ ici. Et la soeur disait que tous les jours que son mari avait passé ici, dans le camp de prière la paix du Christ, ça a changé toutes les manières, tous les comportements de son mari. Et elle dit que son mari était quelqu'un de, de chaleur. Son mari avait toujours eh, des mauvaises habitudes avec elle. Mais par la grâce de Dieu, lorsque le mari a quitté ici, le camp ici, et tout l'état de son mari a changé. Et une paix qui est dans, dans, sur, sur la montagne Salem ici, la paix là a régné dans le cœur de son mari. Elle dit qu'en réalité que c'est elle-même qui fait de la blague, des, des bêtises. Elle croyait que son mari allait le frapper à cause de toutes ces bêtises-là. Mais par la grâce de Dieu, la soeur a remarqué une paix qui a régné dans le cœur de son mari. À cause de ça, elle aussi a, s'est décidée de venir visiter le camp de prière, la paix du Christ. Alors tous les jours qu'elle passe. sa vie. Elle témoigne en réalité que la paix qui est dans le camp de prière, la paix du Christ ici, a changé l'adoration de son mari. Que avant, si elle-même, elle prend la radio pour jouer et la séance de l'évangéliste Movido du Paul à 15h les dimanches, son mari se gênait, criait sur elle, mais par la grâce de Dieu, tous les moments qui sont présents, une paix a régné dans son foyer. C'est pour cela elle tient ce matin à remercier le Seigneur pour toutes ces merveilles-là. Dis Amen très fort. Amen. Acclame très fort le Seigneur Jésus. Amen. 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 Ya ɖeka ya de gbe ɖa. Ame eve la fofo míegblɔ be akpe. Dziƒoʋĩtɔ míegblɔ be akpe ɖe ɖaseɖilawo va katã va gbeta. Elabe wode dzesi de wò dɔmenyo si ke èwɔ na wo tae. Eya ta wova ŋkume ŋdi be agblɔ be akpe. Papa, gawoe sia ya gawɔ na wo ale be nyisɔ la, gawo ya te agava gbɔ atsɔ ne wò ŋkɔ kɔkɔe ga la. Ame eve la fofo míegblɔ be akpe. Yi ya ɖe asiwò me ŋutɔ va yi edzi na gawu nu na mí. Ɖevi Yesu Kristo Nazaret ame kɔme do gbe ɖa le. Amen. Amen.